maw, tangthu kikum khawm ni cih tua hong gen nuam ing. Masa penin thungetna hong nei masa ning. Halleluiah, vanglian Topa Pasian aw, lungdam ung kote, ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat nangman hong tonpih a Topa Pasian aw, tuni nute WM hun ah zong Topa Pasian aw, Bible study te pia thei ding ka hih manin na tungah lungdam hong ko ngiat ing. Tuni a ka gen ding na kammalte in ah Topa Pasian aw, kei gen hi lo a nangma i kammalte hong hisak ngiat ta in Topa Pasian aw, nangma ompihnate hong ngahsak in, hih ka gennate uh hangin Topa Pasian mimal kim ciat adingin thupha hong hisak ngiat ta in ci, ka hun ka vai khempeuh uh Nazareth Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi. Lai Siangtho sungah maw, nute numei tawh kisai a pen tampi tak om, tua sungah kei i a ciah mahmah maw, i ka deih mahmah le ka etteh mahmah nu khat i tangthu maw, tua gen ni ei. Tua pen kua hiam cih leh Israel minam bup maw, Israel mi buppi a makai ahi Moses maw, Moses i a nu i thu maw, tua tawm kikum khawm ni. A masa a Moses i a nu min pen i thei hia lem? A pa min e le i thei hia lem? Maw, i Lai Siangtho sungah ci leng, Lai Siangtho lui sungah nga bang a get ahi ve maw. Moses, minthang mahmah Israel minampi a makaipi pen i a nu min pen tam kidawk vet lo ahi ve maw. Minthang mahmah hi na, a nu khawng kithei mahmah le kilawm ahi ve maw. Ahi zonga ei na lengin zong a tamzaw in i thei hia lem? Tua pen koi tangah om hiam cih leh maw, Lai Siangtho sungah zong mun khat khawng bekah om maw. Tua pen Paikhiatna a lian 6 a neu 20. Paikhiatna a lian 6 a neu 20. Maw, tua tengah Moses i a nu min kigelh ahi ve. I mu hia leh, i mu leh simkhawm ni maw. Amram in ama pa sanggamnu Jochebed zi in la a, tua nu in amah tawh Aaron le Moses nei hi. Maw, tua tan bek sim phot ni. Bang hang hiam cih leh en a tua Lai Siangtho a sim nuam lo in ah, Moses i a nu min i theih nop man maw. Tua hi na, hih Moses i a nu pen, a min pen Jochebed maw, Jochebed kici in ah, amah pen koici dan a nu hiam cih leh maw, amah i a min i a deih pen, a min i a deih pen pen bang hiam cih leh, "The Lord is glory" maw, Pasian pen vanglian hi cihna maw. Tua amah i a min a deih pen ahi ve. Tua khawng ka ngaihsut ta ciangah ei Zomite tawh kibang mahmah maw, Israel te. Ei zong Israel minam hi mai ni. Bang hang hiam cih leh ei min hong kiphuak leh zong i min i a deih pen om ahi ve. Maw, i pu i pate in ah, amau i hihnate cih dan ah maw, tua tawh kizui a min kiphuak. Tua mah banga hih Jochebed i a min pen zong maw, "The Lord is glory" kici hi ci maw. Tua khit ta ciangah amah pen Pasian, godly mother maw, amah pen Pasian a it mahmah nu ahih mah banga bangci hiam cih leh, aman ta thum nei ahi ve. Tua a ta thum nei pen kua teng hiam cih leh, Aaron tawh, Aaron tawh, tua khit ta ciangah Moses tawh, Miriam tawh maw. Tua thum nei in tapa nih le tanu khat nei ahi ve. Ahi hangah tua a tate pen mi thupi vive maw, mi thupi vive, kua bang, kua teng hiam cih leh, Aaron ci leng la, Yeprohei maw, siampi. Tua khit ta ciangah Moses ci leng la, Israel minam bup a makaipa. Tua Miriam ci leng la, kamsang numei masa pen maw, prophet mah. Hi na, a tate teng pen Topan thupha pia cih kimu kha maw. Tua hi na, tua tawh kisai a i Lai Siangtho i kikup ding pen Paikhiatna a lian 2 a neu 1 pan 10 maw. Paikhiatna a lian 2 a neu 1 pan 10. I mu kim hia lem? I mu kim a leh khat vei sim ni maw. Khat, nih, thum. Moses suahna. Tu-in Levi suante khat in Levi numei khat mah zi-in la hi. Tua numei gai-in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh ciangin Kha thum sung a sel hi. Amah in naungek a sel zawh nawn loh ciangin ama adingin pumpeng tawh kibawl lawh khat phansak a, tua lawh pen buan le kutal tui tawh a zut hi. Tua sungah nungak sialin gun gei-ah phaikungte lakah a koih hi. Amah bangin kici hiam cih a thei dingin a gamla panin mun khatah a sanggamnu a ding hi. Tu-in Faro tanu kisil dingin gunah hong pai-a, a nasem numeite gun gei-ah a vak laitakun amah in phaikung tung lakah a lawh mu a, tua lawh la dingin a nasem numei khat a sawl hi. Amah in a hon ciangin naungek mu-in naungek hehpihhuai sa a, hih naungek Hebru mite khat ahi hi, a ci hi. Tua ciangin a sanggamnu in Faro tanu kiangah, keimah pai-in Hebru numeite lak naungcing sampak ding hiam, a ci hi. Faro tanu in ama kiangah, va pai in, a ci hi. Tua ahi ciangin numeino pai-in naupangnu va sam hi. Faro tanu in ama kiangah, hih naupang la inla, kei a dingin hong khoisak in, na thaman kong pia ding hi, a ci hi. Tua ahi ciangin nupi in naupang la-in a khoi hi. Naupang kha nga amah in Faro tanu kiangah paipih a, amah pen tua nu tapa a suak hi. Amah a min Moses a phuak hi. Bang hang hiam cihleh amah in tui sung panin amah ka kaikhia hi, a ci hi. I simkhiat Lai Siangtho tawh Topan mimal kim ciat thupha hong pia ta hen. Hih sungah ci leng maw, hih sungah dena i gen banga Jochebed i thu bel om lo ahi ve. Ahi hanga Moses i a pianna thu maw, tua hi na, tua pen i tua hun lai-a ci leng hih tengah nambat khat, amah i background a nung nauta mai maw, naukhan ta mai en ding hi lehang pen i Israel mite nau suak khempeuh pen pasal ahi nak leh thah ding maw, thu kipia. Tua laitaka pen Moses pen hong piang sese ahi ve. Tua dana hong piang ta cianga tua pen amau bang hanga tua dana thah dinga hong ngaihsun uh hiam cihleh Israel mite khang cih taka khang Israel mite pen hih Egypt gamah Joseph hanga maw, amau thupha sangin ah Israel mi, ya, Israel ahi Jacob te innkuan vua hong pai in ah tua pana Topan thupha pia in ah amau Israel mite pen khang cih taka khang ta cianga Egypt mite sanga maw, mipil, milian zaw, mi thahat zaw ahi ta cianga tua a gam nei ahi Egypt mite in ah lau thawng uh hi ci ahi ve maw. Tua dana ahi ta cianga amau pen hih Israel mite hong khang lian le pen bel piang lo ding hi. Bangbang hileh amau pen i nuai-ah i koihkoih ni ci-in ah bang hi hiam cihleh amau i pyramid te khawng maw, ya, a kumpi zum dingte khawng uh lamsak. Tua dana sal pana bawl in ah, a tua sal a bawl uh hanga lawmte pen na khang semsem, na cidam semsem maw, exercise ngah lua maw. Tua dan hi in ah tua ta cianga pasal maw, pasal a kici khempeuh pen thah dinga vaihawm ahi ve. Tua dana i gen ta cianga bang ci hiam cihleh Faro kumpipa hanga kisa kha ahi ve maw. Ahi hanga Faro kumpipa hang hi lo in ah Pasian i hu nia i a khuent daw maw, Pasian i phalna om, a om mana amau hih Egypt gamah Israel mite pen saltang na hi cih maw, Lai Siangtho sungah kimu ahi ve. Tua pen koi tangah om hiam cihleh Piancil a lian 15na sungah maw, Piancil a lian 15na sungah tua hun lai-a pen Israel zong piang nai lo ahi ve. Abraham kiangah Pasian in ah a gen maw, tua laitaka Israel ahi Jacob i a pa Isaac na leng zong piang nai lo maw. Tua hun lai-ah bang Pasian in Abraham kiangah bang na gen hiam cihleh, na mite pen, na suan na khakte pen mi gamah lengna maw, hi dinga tua tengah sala kum 400 bang om ding hi cih pen Pasian in a na genkhol ahi ve. Tua hi-in ah, tua a genkhol mah banga hih khang thum khang lina cianga pen Egypt gamah Israel mite pen sala hong tang uh. Tua banga sala hong tang uh ta cianga bang ci hiam cih leh naungekte maw, pasal ahih nak leh thah dinga hih i Piancil a lian 1-na sungah maw, en le hang tua sungah ci leng, tua hih banga hong piangna pen, Piancil a lian, Piancil hi lo, Paikhiatna a lian 1 a neu 8-na sungah maw, Joseph a thei lo kumpi khat hong piang in ah, tua kumpipa in ah, pana maw, hong lauthawng un ah amau pen hih Israel mite pen maw, nenniam dinga hong vaihawm uh maw. Tua amau tua dan beka hong vaihawm bek hi lo a, Israel mi nupite, naudomte maw, Israel mite a suaksak naudomte ahi maw, Shifra le Pua kiangah zong maw, thu vaikha ahi ve. Tua banga thu naupang ai pasal ahih nak leh thah dinga vaikha. Ahi hanga tuate in ah maw, a lian 1 a neu 17-na ah, ahi hangin naudomte in Pasian zahtak hi, zahtak uh hi ci maw. Tua kumpite, Pharaoh kumpite i thute sanga Pasian pen zahtak zaw in ah, bang ci hiam cih leh amau pen hih naute pen thah lo in ah, ko maw, ka pai ma vua, nau suaksak dinga ka pai ma vua, Israel numeite pen a ci uh dam mahmah hi in ah, na na suak ziauziau hi ci-a na gen maw. Tua mah banga hih Mate a lian 10 a neu 28, 29 sungah zong en leng bang ci hiam cih leh, i pumpi hong thah thei maw, te sanga i pumpi le i kha hong that thei pen lau zaw ni, kihta zaw ni a cih mah banga hih naudomte ngel in zong hih a i pumpi a that thei maw, aana a nei Pharaoh kumpite sanga maw, Pasian na zahtakna a kimukhia hi. Tua pen amah i background maw. Tua dan hi in ah hih tengah i Lai Siangtho sungah lut kik ding hi lehang, a lian 2 maw, a neu 1-na sungah maw, bang gen hiam cih leh, Levi suante khat in Levi mi numei khat mah zi-a la hi ci tektek ahi ve. Tua pen bang cih leh amau Levi minam le Levi minam kiteng maw. Tun i Lai Siangtho sungah tampi tak om, minam dangte upama bang gen ding hi leng, Ruth te bang hi leh pen Pasian thu um lo, Israel minam hi lo maw. Cih dan hi in ah, Pasian in pen Israel minam ahi lote zong zang ei, Israel minamte zong zang ei, Judah minamte zong zang ei. Hih tengah pen Levi minamte, Levi minam le pasal le Levi minam numei maw, a kiteng, tuate na leng zong zang ahi in ah. Tua hi in ah ei i nuntakna sungah ei bang minam, ei pen ya i minam lakah a neu pente i hi zonga, Kawlte hi zonga, ya, ci mai leng, i beh i phungte pen bangmah a kiminthang lo, a kithei ngei lo khawng hi na leh zong, ei Pasian i omna Pasian na pom tentan leng, Pasian lamah ei na bel lehang pen Pasian i mizat suak thei hi ci maw. Tua pen hong lakna hi ci, tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ta cianga hih a nihna, tua numei gai in tapa khat nei a, nau hoih khat hi ci-in a muh ciangin kha thum sung a sel hi ci ahi ve maw. Kha thum sung sel cih cianga, kei hong Bible study ka hih kawma maw, tun ve kei ka tate golta in ka tate a neu lai thu khawng ngaihsun e maw. Kei zong tua hun laitak khawnga tate khawng tua dana hi leh cih khawng maw ngaihsun e. Tun nute bangin a tamzaw kithei ahi ve maw. I tate pen bang ciam cih leh kah neh mahmah e maw. Ya, nawi duh le la kap, zuntha le la kap maw. Dai leng lau la kap, a gei-ah a omdan nuam kei le zong a kap, kah neh mahmah. Tua banga a kapkap nau khat pen, ya, kha thum sung sel cih cianga bangza thupi hiam maw. Tua khit ciang a innkuan vua zong silong mahmah ahihna maw. Tua kithei ahi ve. Bang hang hiam cih leh, tua hun laitaka cih leng a pa uh pen na sem ding ei Malaysia dan mah maw. Amau pen sala kiom kha cih cianga i na sem kei leh an ding kinei lo ding maw. Tua a pa pen na sem ding, a tate tun ya, Jochebed bang, ya, Moses bek hi lo ahi ve maw. A tungah a u nih om lai maw. A tuate kizil nuam lai ding. Tua hi in ah a nu bangza thupi a hiam cih maw. Tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ta cianga a thumna bang gen hiam cih leh, Amah in naungek a selzawh nawn loh ciangin ama ading pumpeng tawh kibawl lawh khat phansak a, tua lawh pen buan le kutal tui tawh a zut hi. Tua sungah naungek sialin gungei phaikungte lakah a koih hi, ci ahi ve maw. Tua hi-in ah hih naungek tua hun lai-ah a naungek a selzawh loh tak ciangah bang ci hiam cih leh a nu Jochebed in bang hi hiam cih leh i lawh khat maw, lawh khat phansak. Tua lawh a phan kawma bang tawh phan hiam cih leh maw, itna tawh maw, hih ka ta i ama i ngaihsutna pen bang hiam cih leh hih a ta pen kha khat kha nih hi zonga i kha thum kha li a kuma zong ci ngam lo ding ahi ve maw. Tua sung teng beek a nuntak theih nading maw, a nuntak theih nading ci-a tua dana i zong ama i muhna pen a saupi zong ngaihsun zo lo ding maw. Tua hun laitakah ama i a thei nei ah tua tawmvei sung a nuntak theih nading cihna tawh tua lawh pen phan ahi ve. Tua pen a phan khit tak ciangah bang hiam cih leh kutal tawh maw, ka tei-a si tawh, tua hoihtaka tui a lut loh nading. Tua khit cianga i a kaungte khawng maw, ganhingte khawng, tuamtuamte khawng in bangmah a susiat theih loh nading ci-a itna tawh, chitchin tawh, mitta, chitchin mitta a pi tawh maw, tua pen lawh pen phan ding ci-a um ing. Tua pen tua dana ahi khit tak cianga bang ci hiam cih leh tua i tun i hun zong pai ta ci cianga maw, hih ci dana ang gen mai ta ni. Tua hi-in ah tua a lawh pen aman Nile gun ah maw, Nile gun ah koih in ah tua a koih tak cianga bang ci hiam cih leh tua pen a tanu nu maw, a sanggamnu in pen a gal pana en hi ci. Tua hun laitaka ci leh i kumpi i tanu nu in mu hen o cihna lungsim zong hi lo ahi ve. Jochebed i lungsim ah maw, amah i ka tapa maw, ni khat ni nih beek a nuntak theih nading cih lungsim tawh, itna tawh tua dana a koih tak cianga bang ci hiam cih leh Pasian in a lungsim a lungtang na mu maw. Tua khit tak cianga haksatna kawmkalah i midangte pen tua dan cih khawng om khol lo ahi ve. Tua nga ei i nuntakna sungah zong khat veivei ciang i tate a phengphe deuh zong om ahi ve maw. Tua khit tak cianga a thumang hethet lo pawlkhatte bang a dam vetvet lo zong pawlkhat om ahi ve. A tua dan tak cianga ei a nute pen lungsim takpi tawh maw, i kepna, i khoina pen ni khat ni cianga milian, ulian maw, makaipi a piang thei lua ahihna maw, hih Jochebed i nuntakna sung pana kimukhia hi. Tua khit tak cianga a ngana bang ci hiam cih leh Pharaoh kumpi nu, kumpipa i tanu in ah a kisil tak cianga maw, kisil dinga gun ah a pai tak cianga tua nau luai maw, lawh kiphan pen, tua lawh pen a va muh tak cianga bang ci hiam cih leh tua a hon tak cianga tua naungek kap a muh tak cianga itna lungsim nei ve. Tua itna lungsim pen kua piak hiam cih leh Pasian in a piak ahi ve. Khat veivei cianga ei i nuntakna sungah haksatna buainate om tak ciang hih Pharaoh a that nuam mahmah ni, Israel naupang a that nuam mahmah Pharaoh i tanu in a muh tak cianga itna Pasian in neisak maw. Khat veivei cianga haksatna buainate i tuak tak cianga tua sungah i om pen ei i a dinga pen a longchong song maw, i bitna na hi zaw thei. Khat vei bang hang hiam cih leh maw, i haksatna buaina khawng maw, giautauna khawng muh om kei leh Pasian tawh i kinai zah ding, tua zah i kinai zah ding zong om thei lo maw. Khat vei cianga hih haksatna, hih takkeh cin the ciat the i omna i tuak laitak pen Pasian tawh ei a kinai na hi zaw ahihna maw. Hih Moses zong amah i a lauhuai mahmah, a cima song naw hiantu ahi maw, Pharaoh kumpipa a lauh mahmah i a tanu khut sungah a om tak cianga, ong om tak cianga maw, ong muh tak cianga bang ci hiam cih leh a nu in kem thei bek tham lo a, kumpi huang sung na lengah maw, om khut bek tham lo a, bayin tami daw ta maw, ta za na leng zong ngah ci maw. Tua kimukhia hi. Tua hanga ei nuntakna sungah zong maw, tun tua hun lai-a a nuntaknate uh pen tu laitakah ei nuntakna mah tawh kibang ahi ve. A diakdiaka ci leng ei Kawlgamah ci leng maw, tu laitak i semu matha mane ya ci ahi ve maw. In ya i mun tuamtuam khawngah pai ah, takaung sayin sunga om khempeuh kauh ngenge kai ve. kum 18 pana 35. Pawlkhatte bang 35 a val na leng zong sa yin lai ve maw. Tua dan hi na, tua dan hun hong tun ta cianga bang ci hiam cih leh, i sanggamte, i u i naute, lauh cih taka kilau ta maw. Tua pen sa yin pia kei leng la, ya, a mi om ti cih ta cianga tua pen galkap lut loh phamawh. A galkap la kuamah lut nuam lo. Tua cianga bang ci hiam cih leh, i singnuai mi kilut mang ci mai ni maw. Tua dana kilut. Ahi kei leh pawlkhat sum le pai a neite bang ci, ei Malay lam khawng, Thai lam khawng a kitai mang ai ve. Tua hi na, mi Moses te hun lai-a zong maw, tua dan mah. Hih naungek pasal a kici khempeuh a kithah lai. Tua hun laitaka bang ci hiam cih leh, Pasian bel a i omna ah Pasian mah i pom tentan ta cianga, hih Jochebed in zong Pasian muang taka maw, hih lawh amah a tapa a bit nading lawh phansak a maw. Tua hi na, i Pasian le Pasian tunga seihchah taka tua a khahkhiat mah banga, ei zong i tate hi zong, i sanggam u le naute, en leitung thu tawh patau a lunghimawh leng zong bangmah hi thei tuan lo. Jochebed mah banga maw, i Pasian sungah apa, Pasian sungah itna tawh, veina tawh i thungetsak ding kisam mahmah hi ci maw. Tua hong gen nuam ing. Tua khit cianga i tawp nadinga maw, Hebru a lian 11. Hebru a lian 11, a neu 23, tua tawh khum nuam ing maw. I vek vua i mu kim hia le, Hebru a lian 11, a neu 23. I mu kim le sim ni maw. Moses a suah ciangin a nu le a pa in hoihsa mahmah in kumpipa thupiakna kihta tuan loin kha thum sung a selcip ngamna uh zong a upna hang mah uh ahi hi, ci maw. Hih tengah a gen mah banga, hih i tate pen maw, mi ading bangmah hi lo nga, ei ading pen bang hoih cih taka hoih maw. Tua mah banga hiah Jochebed le Amram te zong a tapa Moses a muh cianga hoihsa mahmah. Tua dan hoih a sak mahmah hanga maw, kha thum sung sel. Tua khit ta cianga kha thum sung a selcip ngam zong amau i upna, amau i upna tungtawna Pasian in ah thupha pia maw, um ngam in ah sel ngam. A tua pen amah i upna a sel ngam pen amau i mi ta su a ding bek ve, a innkuan a ding bek ai ve, a ta si lo ding. Tua zah bek ai ve amau i nun i ngaihsutna maw. Ahi hanga Pasian in ah maw, Jeremiah a lian 29 neu 11na a gen mah banga, haksatna buaina om hanga amah i a ciansi, amau a sel ngam, hih naingun ah a kha i lawh phana maw, tua lawh sungah a koihna pen bang hiam cih leh Pasian i cima le a ciansi maw, a tangtun nading ahihnate maw, hih amau i upna tungtawna Pasian in na sem hi ci maw. Tua tha kipia nuam hang e. Ei zong ei i nuntakna sungah i tate ahi zongin, i mabante ahi zongin, i sepna i bawlnate ah Jochebed bangmah maw, upna tawh, Moses i a nu le pa mah banga maw, i upna, ei i upna pen bel hizah neucik bek, ei innkuan ading bek hi mah ta se leh, tua upna i neihna in ah leitung buppi na leng zong maw, hong zial thei Pasian hi ci maw. Tua tha kipia nuam hang ve. Lungdam mahmah ei vek vua, Topan thupha hong pia ta hen. Worship team te hong Jesu min sam pah ni em. Tha i ngah kim tek hia? Upna thu deihtakin a siamah Cing Pi in hong ngen ahih manin a tha ngah mahmah hang maw. Upna i cih pen manpha sang, tuni Sia Thang Tan zong tampi tak hong ngen in maw, tua sungah mihing pen Pasian i pen i up pen i kalsuanpih kei leh ama i hihna taktak kitel zo lo maw. Ina biakpiakna luilui in ahi zongin ah tua i luilui biakpiakna pen i nuntakna sungah action om mah ciangin ah Pasian hoihna kimu maw, Pasian vangliatna kimu hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah zong Nguahzu daikai nuai ah Topa a bia dinga lungsim pumpi kha khensat a Topa khephung a zuan a tate zong Topa in hih zong action mate kipiakkhiatna, ngamtatna tawh lakkhiatna ahih manin ah Pasian hoihna a thakin ah tuzanin mukhawm ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah i vekin a dingto ni ei Topa mai-ah khatvei ei mahmah kisungkhiatna Topa mai-ah Topa tuzanin nangmah awte za nuam ing ci-in ah Topa ei mahmah dangtak takin ah lunggulh takin ah kisungkhia ding hi hang. Tua ma deuh in ah mate tu sung ciang pen ka lungsim sungah ka tuahkhak thu pen bang om hiam cih leh lawm hih a pulam ah hih zato lam khawng pai tak ciangin ah lawm pawlkhatte na bang gen hiam cih leh leitungah pen lamet khat zong ka nei kei, tua ciangin ah ka lungsim ah bangmah zong om kei. Kei a dingin ah nuntakna i cih pen a thupi lo, a thupi bangmah om lo hi ci a gen zong om leng maw. Tua bang ciang, tua bang dinmun a tuak mi tampi tak om hi. Ahi zongin ah tuni takin ah nang le kei pen lametna a nei, lametna tawh hong pai kik ding hi Jesu ci-in ah i ngakngak Jesu a pahtawi dingin ah hih munah a pai ahih manin ah i lungsim i kha a dam, Topa hih munah hong puakna hangin ah i kha tawh i lungsim khempeuh tawh i Topa phat ding hi hang a, i Topa mah liansak a, hih munah suahtakna Topa hong pia in, damna pia in, hoihna hong pia in, nong itna a thakin ah hong telsak in, hih mun ka paina mawkna suaksak lua piak in ah i Topa mah khatvei ei mahmah kisungkhiatna Topa mah kiko masa ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, ka Pasian aw, tuzanin ah Topa nangmah kong muang diak uh hi. Hih munah ka Pasian aw nangmah kong muang diak uh hi. Hih munah ka Pasian aw nangmah kong pahtawi uh hi. Hih munah ka Pasian aw nangmah kong liansak uh hi. Halleluiah. La, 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 hai, shi, di, di, la, ba, ba. Oh, ka Pasian aw nang kong liansak uh hi. Ka Pasian aw nang kong pahtawi uh hi. Na tate lakah lamsiang in, dam lo pai mite tungah damna, suakta lo mite tungah suahtakna, lungkim simkim a hong pai mite tungah Topa, nangmah itna thak Topa, aw vanzatna Topa, tawldamna, suahtakna Topa, nangmah hong piaksak in. Halleluiah, ka Pasian aw nangmah kong liansak uh hi. Na tate biakpiakna laisa ka Pasian aw nangmah mun kong pia ngiat uh hi. Suakta takin nang sem in ci-in Jesu na min khat bek suan thu ngen ung, ngen ung ta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Amen. Ka tha dam hi cin ah, thum nei kula khawm lai, khat, nih, thum. Jesu hangin ka tha dam hi, ka tha dam hi, ka tha dam hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Ka tha aw, Topa pahtawi khawm ziahziah ni maw. Hehpihna tawh a kidim le nuntakna tawh i nisim nuntakna ah hong tonpih den i Topa hi. Halleluiah. Thumna tauna teng i Topa sungah om nawn lo hi. I Topa pahtawi khawm ziahziah lai den. Halleluiah. Lawhcinnate, haunate, gualzawhnate deih mah hang. Tuate sangin a masa zaw i Topa hi. Nang lo deih dang nei keng, nang lo kisap dang nei keng ci-in ah Topa mai khat vei pulak khawm lai ding hi hang. Halleluiah. nei kei. Vantung leingmai ah nang banga hoih om kei, Topa nang lo kisap nei kei, nang lo deidam nei kei. Nang lo kisap nei kei. Vantung leingmai ah nang banga hoih om kei, Topa nang lo kisap, nang lo deidam nei kei uh ve Topa tu zanin. Nang lo deidam nei kei. Nang lo kisap dang om kei Topa. Nang lo kisap nei kei. Vantung leingmai ah nang banga hoih om kei, Topa nang lo kisap nei kei. Nong it ka manpha Topa ni Topa. Oh, kua le kua mah Topa ka muh ciang zong Topa hong ompih Topa nang ka hi Topa. Oh, halleluiah. Halleluiah. Mual le guam ah om le hong sung Topa. Nong itna nong ban veve Topa lungdam ung. Nong itna panin Topa taikhiat theihna ding om kei Topa. Amen. Halleluiah. Jesu tuni na tungah lungdam ung Topa. Oh, halleluiah. Jesu na tungah lungdam ung Topa. Halleluiah. Itna Pasian Topa na tungah lungdam lua ung Topa. Na itna tate ka hih khak uh hampha kisa lua ung Topa. Nang nong itna sangah thupi zaw a dang om kei Topa. Nang lo kisap dang om kei Topa. Nang lo deih dang om kei Topa. Oh, nang hi ei Topa ka kisap penpen uh Topa. Nang hi ei ka deih penpen uh. Thuman Pasian, a citak Pasian tuni-in ah Topa nangmah min kong liansak ngiat uh hi. Halleluiah, Jesu lungdam lua ung Topa. A thakin ah Topa nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Minthanna, minletna, pahtawina, gualzawhna, ukzawhna, vangliatna khempeuh nang kong pia uh hi. Nang tang tawntung ngiat ta in. Pa aw, nang thupha ngah ta in. Na min in thupha ngah ta hen. Aw Topa, na min in thupha ngah ngiat ta hen. Topa min in thupha ngah ngiat ta hen. Aw Jesu lungdam lua ung Topa. Hih tan ciang nong kithuahpihnate tungah lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh Kha Siangtho nangmah mun kong pia lai uh hi. Na kammal tungtawnin zong na tate hong hopih ta in. Nangmah phuakna ka zat ding uh nekkhawm tungtawnin hi zongin, piakkhiatna dingte hi zongin Topa, aw phatna late tungtawn hi zongin na tate malkim khat ciat nangmah nong hopih ngiat lai ta in. Pailam le ciahlam kibang ngiat lo Topa, lungdamsa, suaktasa, maitaisa in lam hong ciahsak kim ngiat ta in. Lungdam ung, nong hehpihnate kicing hi ci-in na tungah lungdamna ko in. Jesu na min khat bek suan thu ngei nung ei nungta kong biak vanglian Topa Pasian aw. Halleluiah. Lungdam hang mate, tuni nipi nitakte mate, hih zahtak in kikaikhawm kik ahih man Topa tungah lungdam ko hang ei mate. Tuni worship team te hi zongin, media team te hi zongin mate, music te, worship te Topan hong zatsak semsem ngiat hen aw, nel ngiat ei mate, Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuni mate, maithak muakna ci masa ni inla, i siapa mate, Sia Cin Tawng mate, khutbetna tawh muak ni. Ding pak hen aw. Den ciang amah mate, a kicing zaw in ah hun hong zat ciang hong kigen hen aw le maw. Lungdam ei, tu-in ah mate, nipi ni nitak khangno ni mate, khatvei zong hong kikhawm nai lo ci ni mithakte. Excite dektak dan hi ngei. Tuni mate nupi hun ah, nupi hun ah khatvei kang kikhopna hi a ci om khak leh khutbetna tawh muak ung ei, dinsak vo. Om am lo maw, lungdam hang ei mate, ei a kikhawmkhawm sa teng ahih man Topa minthanna hi zaw ta hen aw le. Tu-in ah mate, ka din loh sawl luai na maw, excite dektak ing in ah, zong excite khin pian ing a maw. Topan mate, tu-in ah sumpi dawn hun ci pah ni inla mate, sumpi hong dawnsak ding, Nu Hoih Nu le Chahaya pan Nu Cing No maw, hong apsak ding, Vung Boih. Tua sungah mate Carmel Cell Group te lasa dingin hong pai ngeingai vo le, aw le, hong ap dingte le, a dong dingte hong pai pah vo le. Topa na tungah lungdam ung. Tuni sun tawntungte nuamtak nong gualzawhpih khit tak ciangin Topa nitak hun hoih hun phate hong ngah kisai man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa nong piaksa lakpan ka khenkhiat uh sumpite sungah Topa nangman thupha siangtho a limci nangman hong sansak inla, Pa aw, tu bek tham lo a ngah kha a zek kha mimal kim sungah Topa a lungsim a kha pumpi uh suahtakna nangma sungah kilam semsemnate hisak ngiat ta in. Topa lungdam ung, tunin ka sumpite uh na khut kuang muanhuai sungah Jesu khat bek min siangtho suangin kong ap Topa Pasian aw. Topa sungah lungdam tawntung un, ama muanhuai bel ta hi. Jesu tawh lam tel leng maw, i thei lo thute kithei, i tel lo thute hong lak, a kinim cik thu hi. Topa nang le kei a ding hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna tawh tha-at ung, i Topa ei hong pia zo hi. Topa sungah lungnopna ngaihna, Topa mimal kim tung hong pia kim zo hi. Ka lungkiakia ding hi keng e, kei a thumthum ding hi lo, kei a tautau ding hi keng, kei a guallel ding hi lo, a gualzo ding mi ka hi, ka nei Jesu hangin maw, dam zo hau zo mi lawhcing mi ka hi ta. Topa sungah lungdamna tawh tha-at ung, i Topa ei hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna nopna daihna, Topa mimal kim tung hong pia kim zo hi. Kei a lungkiakia ding hi keng e, kei a thumthum ding hi lo, kei a tautau ding hi keng, kei a guallel ding hi lo, a gualzo ding mi ka hi, ka nei Jesu hangin maw, dam zo hau zo mi lawhcing mi ka hi ta. Topa sungah lungdamna tawh tha-at ung, i Topa ei hong pia zo hi. Topa sungah lungdamna nopna daihna, Topa mimal kim tung hong pia kim zo hi. Topa sungah lungdamna tawh tha-at Topa'n ei hong pia zo hi. Topa sung aw, lungdamna, nopna, daihna, Topa'n mimal kim tung hong pia khin zo hi. Carmel cell group te ka siam uh hia? Topa'n made ka lawmte siam thei mahmah ei. Topa'n ka lawm teng zong Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen aw. Lungdam ei mate, sawl luam lai in ah, Thawnpite lawmta sam masa ni la, tua khit ciangin ah Mungpi maw, tuate gel a kisom in sam phot ni ei leh, khutbetna tawh muak ziahziah ni ei. Hong ompih den a cih tawh la lui mahmah khat hi. Sian pat nang nei nuai Thawnpi tawh. tape ချစ်သူ a cih la tawh Pasian min phatna nei nuam ung ei. အသက်ရှင်ရမှာပဲ ဒီလောကစည်းစိမ်နဲ့ နေဦးမလား လူဘဝကြီးဟာလည်း ဒီနေ့တော့ပျောက်ကွယ်မယ် နေဝင်ချိန် ဘယ်ကိုသွားမလဲ အိုး မနက်ဖြန်အတွက် လမ်းပြနေသူရေ မနက်ဖြန်အတွက် လင်းပေးနေသူရေ သူဟာလူသားတိုင်းအတွက် သက်ပေးသူ ဘဝရဲ့ဖြည့်မြှပေးစွမ်းနိုင်သူ ကြင်နာစွာတွေ့ပိုင်ခဲ့ပြီး သခင်ရဲ့ချစ်ခြင်း မှောင်နေသောလောကအတွက် လင်းပေးသူ ဘဝရဲ့ဖြည့်မြှပေးစွမ်းနိုင်သူ ကြင်နာစွာတွေ့ပိုင်ခဲ့ပြီး သခင်ရဲ့မေတ္တာတစ်ဖက်သက် ကြင်နာသူ ဘဝဟာခဏတာပဲ အသက်ရှင်ရမှာပဲ ဒီလောကစည်းစိမ်နဲ့ နေဦးမလား လူဘဝကြီးဟာလည်း ဒီနေ့တော့ပျောက်ကွယ်မယ် နေဝင်ချိန်ဆို ဘယ်ကိုသွားမလဲ အိုး မနက်ဖြန်အတွက် လမ်းပြနေသူရေ မနက်ဖြန်အတွက် လင်းပေးနေသူရေ သူဟာလူသားတိုင်းအတွက် သက်ပေးသူ ဘဝရဲ့ဖြည့်မြှပေးစွမ်းနိုင်သူ ကြင်နာစွာတွေ့ပိုင်ခဲ့ပြီး သခင်ရဲ့ချစ်ခြင်း မှောင်နေသောလောကအတွက် လင်းပေးသူ ဘဝရဲ့ဖြည့်မြှပေးစွမ်းနိုင်သူ ကြင်နာစွာတွေ့ပိုင်ခဲ့ပြီး သခင်ရဲ့မေတ္တာတစ်ဖက်သက် ကြင်နာသူ သခင်ရဲ့မေတ္တာတစ်ဖက်သက် ကြင်နာသူ Lungdam ei le, Pasian thupha pia ta hen. Sialuai mate, Thawnpite lawmta hi ta leh, ya Mungpite unau mate, siam thei mahmah uh ei, Topan a la siamnate uh, Topan mate, a zang, a zat, A zatna uh a maw te a zat siansian nadin Topa'n thupha hong pia. Tuni bel na sia lua ei mate. Nui ngei lo i ca i nui ziahziah na di cih nai ei. Lungdam ei mate tuna siapa i hunpi hun, tuzan ngaksakna khong om hia le khangno lam pan ahi zongin bang nupi lam pan ahi zongin om dia. Mate, a om kei le siapa mate Sia Cin Tawng, Jesu min tawh mate khutbetna tawh sam ziahziah ni le tua ciang tua khit ciang siapan mate a nek khawm nei lai ei. Amau kihawm thei bangin cia cin hei le sam ziah. Lungdam ei, lungdam ei. Kei lel peuh hih banga nong muak siahsiah uh angtang peuhmah ing ei. Masa in ah hih san ah hun hong gelsak siapa hi ta leh, pawlpi mi a kuamah tek hi zongin ah tuni takin ah hih san ah Topa maipha zong khawm ding hong pai mimal kim tungah lungdamna tampi nei ing. Topa in ah a zah tampi in ah thupha hong piaksak ta hen. In ah ka min pen ahih leh Nang Lam Cin hi in ah Cin Tawng hong kici. I min kibatpih khawng om kha lak hi a thei sa bang. Cin Tawng hong kici in ah, zi nei khin, tanu khat nei maw, ka tanu pen tun kum 5 pha ding hi ta in ah, 2021 in ah, Pasian geelna en i phawk bat loh hang mate, aman a geelna hoih zaw hi in cin tawh, ka lawmnu in ah 2021 Covid na siat mahmah khit zawh deuh ah, hong nusia in ah, tu laitak pen kimeihset sawnsawn dih le single father hi ngei ci khat gen nuam ngei. Tua khat maw. In ah, kei dan simsim zong tam sim mah hi ciang a tua dante a ding zong ka gensakna hi pah maw. In ah, tua ciang hih san ah 2029 in ah, sorry, 29 hi lo mate. I chairman un hong khial photphot ciang a cia ama dong kici ci ta. 2019 November kha le December kha kawm in ah kong pai a hih san ah zong hun khat vei nong ngahsak khin uh a, tua hangin ah zong tun nih veina ngah i hih man ah lungdam peuhmah. A masa kong pai lai in ah hih san zong pen nuam ka sa mahmah mate. Tua manin ah tu tungin zong khat vei bek kingah kha leh hoih ding hi cih lunggulh mahmahna tawh, siapa tungah ka na contact a siapan zong lem hong sa mate. A cilin bel lem pha lo in ah Topa lemsak kik in ah pai kik mate. Topa deihna taktak hi. Lungdam hang. Tuate nungkal ni thum nitak mate, tu nitak kal a pawl hong sate, Carmel Home Cell te ci hia. Amau kiangah bang kei amau tawh hia Pa Mung na ci uh, kei bel ka U Mung hi in ah, ka u hi in ah ama kiangah hawh kawm in ah amau tawh home cell zang khawm in ah lam et lohpi home cell a zang khawm nitak an ne khawm dih bek a ka pai leh hun zang kha lai maw. Tua mun san ah zong lungdam peuhmah ing. Tu nitak in ah ka home cell teng in ah la hong sa in ah tha ngah mahmah ing. Tua ciang in ah ka lungdam phadiakna khat lai zah bang hiam cih leh hih san ah kong pai masak lai in ah zong, i worship makai pen hiah Nu Dim mate, Sian Hoih nu hi in ah tu nitak zong amah amah hiah mate kituak kik pha leuleu in ah angtang peuhmah lai ing mate. In ah lungdam mahmah hang. Ko pau sit tak a dah kheu lungdam lei song ing i kituak zel. Tua hi. Lungdam mahmah e. In ah Sia Thawh Ni gen dan leh kimeihsetna tawh a piangthak zong om lo hi cia tua ciang ci phot ni. A le tu lungdam hang. Tua le tu nitak in ah i thalak nading, ahih kei leh i kihanthot nading Lai Siangtho tangtel simkhopna i nei ding a, Lungdamna Matthai a lian 5-na panin ah i en ding a, Matthai a lian 5-na hih tang 10 panin ah 12 dong sim vet dih hi hang maw. 13-na ah thulu tuam pai ta ahih manin ah Lungdamna Matthai Mahte a lian 5 a neu 10 panin ah 12-na. Lai Siangtho pua kim mahmah hi, thangah huai mahmah hi mate, kilem zihziah in ah i muh kim ahih leh, mu kim mate. I muh kim ahih leh Pasian le a kammal i zahtakna in ah i vekpi in hehpihna tawh dingto in ah, a nawh lolo, a dak lolo mate a kitel setset ding in ah kituak diamdiam in ah simkhopna nei ni maw. I version tawite kibang kim lo kha mai thei mate. I project tha i sim ziau dia. Mate tua le kituak kim pen in teh, tua i sim ziau le senpi pen teh a kituak diamdiam in maw simkhop ni. Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite vantung ki-ukna sungah a omte ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. So, midangte in keima hangin a man lopi-in hong simmawhin hong bawlsia a, a nam tuamtuamin hong gensiat uh ciangin thupha ngah mi na hi uh hi. Note adingin vantungah thaman lianpi hong kikoih kholhsak ahih manin tua bang na tuah uh ciangin nuamin na lungdam un. Note hun ma-a kamsangte zong tua bangmahin a na kibawlsia ngei ahi hi. I simna kammalte tungtawnah Topa in ah mimal kim thupha hong hisak ngiat ta hen. Lungdam ei, tu kik ni. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah a thulu mahmah zong thuphate ci pah ve maw? Thupha mah kideihsak i hi ciangah thuphate mah kigen dih hi pah hi ve. Hih pawlpi pen thupi kong sak mahmahna ah, Bible study na na nei tangtang vua mate. Hih pen thupi sa peuhmah zong na zom toto un ci hong hanthawn pha nuam ing, tha ngah peuhmah. Dena i Bible study neih bang ko, mawtaw upmawh sang hong cem kik pian ahih ciangah hong lap lo mate, themkhat bel hong lap in ah thupi peuhmah mate. Ya, Bible study hong makaih sianu tungtawn in ah bang Mosi nu le pa min bang theih lawh lian mate. Takpi ei hih Mosi nu le pa pen a Mosi kigengen napi a nu le pa pen kitam gen khol lo ve. David pa kua, Jesse cihte khawng bel kithei baih lele a na. Jacob pa kua cihte pawl mate, Isaac cihte pawl bel kithei pahpah lel napi. Mosi nu kua hi ta? Thei ngei mah ve gaw cihte kibuaibuai e. Ahi zongin ah hih a sianu tungtawn ah a thakin ah a theih lawh bang tampi om ding hi man ah manpha mahmah hi ci. Tua le hih Bible study pen bang hang thupi mahmah hiam cih leh, Lai Siangtho Pasian kammal pen, Pasian mahmah in ah a kammalte pen van le lei a mangthang zongin ah ka kammal mate khat zong mangthang lo ding hi ci mawk ei ve. Amah thupi dan. Tua ciangin ah Late sungah, kham hoih pente sangin ah, manpha pen na dangdangte sangin ah ka kammal pen manpha zaw lai hi ci lai ve maw? Tua zahta a manpha Pasian kammal pen a manphatna zah i phawk theih nadingin ah bang kisam hiam cih leh, hoih taka hih dan mah study bawl kisam e. Kitel thei mate. Tua manin ah Bible study a thupitna pen hong thapiakna in ah hong gen toto nuam ka hi hi. Tua manin ah tuni takin ah zong hih thuphate cih sung pan ah dena i simnate pen, sermon zuahzuah dan lam mate, ot zuahzuah ding lampang hi lo deuh in ah Bible study pongsan dan pian in ah i neih ding, i lihla ding in ah kong na kiging a, sorry, dena kimeihsetna khat mangngilh bang gel khin ah. Tulaitak ka sepna pen Yangon ah Landmark Tuiphum sangah a pawlpi ah le nungkum khal panin ah mission thak ka na kipan vua Kawl khua ah Yangon panin ah gamla lo khat Hlegu myone ah minute ko sang panin ah minute 20 khawng mawtaw tawh paina ah ka na kipan thak vua, tua ah hun tamzaw sem ing cih khat zong gen nuam ing. In ah Yangon ah ko hih hun ka ngah simin nipi sim bel hi lo maw? Ko sia thum sia li bang om in ah nipi kisabel hawm zel e, kihawm hawm zel in ah, ken a tamzaw hun ka ngah simin ah hih thuphate pen, tang thumna pan kipan in ah, khatna ah tang thumna kha thu lamah zawngkhal a kisate ci ve maw? Tua ciangin ah lina ah dah in a thum a tau mite ciang hih thuphate pen thupha nam giat hi in ah kizom suksuk in ah, 10, 11, 12te pen tang thum ahi hangin ah a thu a kikhat in ah, tua lote pen thu khat, thu khat, thu khat ahi ve, tang khat, tang khat pen. In ah hih thuphate pen tang thumna a thupha khatna panin ah ken hun ka ngah simin ah a tamzaw in ah ka na neihpih, neihpih, neihpih hi in ah, tua kong pai ma ciangin pen tang kuana kilem nading deih in a hanciam mite cih ciang manin ah tua tawh ka nutsiat phot. Ina, tu hi sana, tuni na, tua ko hua taka ka nei a ban hiak sawm di dan ka hi ve. Lemte, kawikawi ina, a bate na theih dop maw le hua lama peisa na na en kei un na zom kik kik mai vo. Cih khat maw. Ina, hih pen bang cia hun khawng a ngah mahmah hi leng bel. Hih tang thumna thupha nam khatna pan ina hih nam giatna dong mate. A vek ina sutsuk diudeu leng bel. A uthuai mahmah a kizom ina khat vei zah ina. Theisuk diudeu leng bel. A uthuai mahmah hi napi. I hun ina nitak khat ina ong cin lo ding ahih man ina. Hih thupha nam giat teng pan ina a khupna pen ahi. A thupha giatna. Mate, hih pen tuni tak ina, hih tungtawn ah tha a la ding hi hang cih, a thak ina kiphawksak hang. Tua manin ah hih Lai Siangtho simna mah bangin ah tuni takin ah thulu dang zong i guan se kei ding a, dikna hanga bawlsiatna a thuakte hong hi pah lel ding hi maw i thulu pen. Dikna hanga ci-in ah, ei Lai Siangtho ah dena i simna ah, Pasian dena i simnate hih Tedim Bible ah mate hih sanah pen, Pasian deihna bangin ah, mate dena i simna ah, Pasian deihna bangin a gamtat manin bawlsiatna a thuak mite ci-in ah, hih sanah, bang hangin ah dikna hong ci ka hiam cih den ciangin ah gen suksuk lai ni in ah. A masa in ah bawlsiatna thu en photphot leng thu ei i thumapi ah. Leitungah pen bawlsiatna cih limlim pen thu tuamtuam om ve. A tuamtuam tampi tak om. A u in ah a nau a muhdah pian man a bawlsia. Aina, a vengpa muhdah man a a ak bawlsia, a uino va bawlsia cih khawng. Aina, tua khawng. Bawlsiatna pen a tuamtuam om in ah, a tuamtuam a om mah bangin ah, a hang zong a tuamtuam om pah hi bawlsiatna pen. Bang hang bawlsiatna thuak cih a hang om pah ahi ve. Aina, pawlkhatte ahih leh, a galte ahih man a bawlsia, mate. Nungdiak sawt lo khat a zong hih galvai sunga kibawlsiate khawng zong nak muh mahmah hi hang, mate. Bang hang cih leh a galte ahih man ahi ve. Mun khatkhatte ahih leh kumpi thukhun a zuih loh man a bawlsiatna thuak zong om ve. Nu le pa vengte hih ama gitnat loh, tangtan loh man a bawlsiatna thuak zong mi tampi tak om kha ve. Ahi zongin ah, tuni a hih i et pen bang hanga bawlsiatna thuak hiam cih leh, dikna, dikna hanga bawlsiatna a thuakte ahi ve. Tuate thu en nuam hi hang. Hih dikna hanga bawlsiatna a thuakte ahih leh, ama i gitnat loh man a bawlsiatna a thuakte, tua bangte pen thupha ngah na ci lo in ah, dikna hanga bawlsiatna a thuakte ahih leh pen Pasian in ah thupha ngahte ahi hi na ci miau mawk hi. Bang hangin ah dikna hong zang ka hiam cih leh hih sanah, hih tua i zat dena i simna ah pen Pasian deihna bangin ah a gamtat manin kici in ah, hih dikna cih a kammal a kizatna ama i mate a kiletkhiatna Greek kammal ahih leh dikaiosune ci in ah, tua kammal pen dikaios cih panin ah a pai hi in ah, justice mate, righteousness mate, righteousness cih hi in ah, ei tua i zatna Pasian deihna bangin ah a gamtat manin kici in ah, tua EBC sanggam EBC te hong khet Zomi Standard Version ah hi leh dikna hangin ah bawlsiatna thuakte ci pah lian e. Ciang Kawl Lai Siangtho ah zong ဖြောင့်မတ်ခြင်း တရားကြောင့် ci e maw. Tua hi in ah hih sanah, a thu pen bel kidam, kitam khaih lo khol kei. Ahi zongin ah bang hangin ah dikna hangin ah bawlsiatna a thuakte cih zang nuam i hiam cih leh hih sanah, hih sanah dikna a cih pen ama i pianpih thumanna, mate, ama i a neu tunga kipan zuau khem ngei lo, mi zong su ngei lo, kuamah tawh zong kitawng ngei lo, ama i dik ngiat a pianpih hoihna hanga bawlsiatna a thuakte hi peuhmah lo in ah, a gen nop thu in ah, tuate hanga bawlsiatna a thuak zong hi lo in ah, leitung upadi a tuamtuam a chuphoh mana bawlsiatna a thuak zong hi lo in ah, hih sanah dikna a cih in ah, Jesu hanga midik a tang mite a cihna ahi hi. Hih sanah dikna hanga bawlsiatna a thuakte i cih pen Jesu ama gumpa honpa a san manin ah midik cia Pasian in a ciapteh mite a gen ahi hi cih kiphawksak masa hang. Kitel mate tua hi in ah, tua leh hih sanah, hih sanah Jesu upna hanga, mate. Hih sanah, dikna hanga bawlsiatna a thuakte tua midik a cihte pen kuate hiam cih leh upna hanga gupna a ngah mite hong hi pah inah, ama i gup ngah nading peuhmah inah a gamtatna a suang ngiat lo mi, Pasian mai-ah a pai siminah, Pasian mai-ah, Pasian mai zong deh a pai siminah ama i mihing lam hoihna peuhmah a suangtak lo mi, Pasian hoihna bek mitsuan den a tua Pasian hoihna bek mah tawh Pasian maipha a zong den mite kitel thei mate. Pasian mai muh nadinah ama diktanna mate, ama i hoihna, ama i piakkhiat zawhna, ama i hih zawhna, ama i sepkhiat zawhnate peuhmah a suang ngei ngiat lo mi, Pasian hoihna mah tawh Pasian maipha a zong mi pen hih sanah diktanna a ngah mi a cihte ahi hi. Luka 18:13nate i et tak cianginah, Farisai pa le siahdawngpa thungetna i mu a, Farisai pa in hileh bang ci hiam cih leh, Topa, kei pen hua taka mate, hua pa bang hi lo ka hih maninah na min kong phat hi ci a ve maw. Nipi kal khatinah nih vei an ka tang a ci liang ahi ve maw. Na sia lua hi mai. Amau ngeina bang hileh nipi kal khatah khat vei khawng tan dih hi lele. Amah nih vei tang kicua lua hi ta, Topa nih vei tak, nang khat vei hi ven maw tang in nong cih, ken nih vei tang ing a ci hi ta ahi ve. Nang a tawm lua, ken a val hi tang ing a ci hi ta ve hih Farisai pa. Hua pa bang hi lo na, sawma khat zong manman kong pia a, tua bang tua bang ka hih manin na min kong phat hi ci. Ahi zong a den ciang siahdawngpa hong painah thu ngena mate bang ci hiam cih leh, van lam zong en ngam lo inah kunsukin a awm hum a ci a ve maw. Topa, kei mimawhpa hong hehpih in ci bek a ve maw. Hong maisak in a cina ci lo, hong hehpih in ci ngeu zen a ve. Hong maisak in cih thumna le hong hehpih in cih thumna zong a deihna tuamtuam lai hi. Hih siahdawngpa in ama mawhna kiphawk lua mahmah ahih cianga, Topa, ka mawhna pen maisak ding zong kilawm kei. Ahi zonginah ka mawhna zah bang, ka mawhna hanga nong thuaksak ding ahih leh zong them beek hong hehpih in. Gentehna inah sat 10 vei ka ngah ding ahih leh tua paninah a vekpi in hong pengsak in hong ci ngam keng, ahi zong them beek hong sawh in ci a thum ahi ta zen a ve. Tua maninah hih siahdawngpa inah ama hoihna peuhmah pulak ding nei lo ahih maninah tua banginah thum in thu ngen a, a dawnkikna Jesu in bang ci gen a, amah pen Pasian tawh kilemsa in ciah hi ci hi. Amen. Tuni inah hih sana midik diktanna, dikna hanga bawlsiatna a thuak a cihte pen eima i pianpih hoihna le i sikan neih luat mana mi tawh kilem lohnate hi lo dah. Pawlkhat sikan nei lua mahmahte mi tawh kilem thei lo hi e. A nei lo lawmlawmte la mi tawh kilem tuan lo. Tua la eima i pianpih hoih luatnate hanga mi i simmawh muhdahnate hi lo inah Pasian thu up mana, Pasian dikna kei dikna hi cih a tan mana, bang hiam bawlsiatna a thuak mite, gupna a ngah mite ahi hi cih gen nuam hi hang. Hih sana, tua dana diktanna a sang mite peuhmah dena siahdawngpa le Farisaipa i gen mah banginah Pasian mai a pai sim unah amau i hoihna peuhmah, ahi zonginah amau i hoihna kisuangtak ngei lo i cih hanginah amau Pasian mai-ah hoihna kisuangtak tuan lo ahih teh ka ut ut inah ta ning ci-inah ta tuan peuhmah lo uh hi leuleu inah lam khat ah maw. Tua dan ciangah na ut ut hun ta lel un la pai zel un cih tawh kibang zel dektakin ahi lo ahi. Hiah Philippi a lian 3 a neu 9na sungah i et tak cianginah Paul inah, Paul pen a nuntakna hoih mahmah ve maw. A neu tuang hi pan Farisaite sungah khangkhia inah laipilna lamah zong a na pil mahmah hi a, nuntak zia zong a na nasia lua hi. Ahi zongin amah mah inah Pasian maitangah kisialhpih ding pen Pasian hehpihna sim lo mate, bangmah kisialhpih ding nei lo hing ci sawnsawn lai ve. Tua inah Paul nuntakna en leng, mun khat leuleu ah ka ut bangbang inah gamtat theih nading ka nei a, ahi zongin ah, ka ta kei hi ci leuleu ai ve maw. Ama nuntaknate en leng mihing mai khawngah bek kisialhpih ding hoihna hoih lua ahi zongin ah, ama i hoihnate pen Pasian mai-ah a ki-et tak ciangin ah bangmah kisialhpih ding nei keng ei ci-in ah Pasian maipha a zon simin ah Pasian hoihna le Pasian dikna, Pasian hehpihna mah mitsuan den tawntung hi cih zong a thakin a kiphawksak kik nuam hang. Tuate na hih sana, hih sana hih gen kik salsal pak leng a study dan mah pai i hih manin ah, dena hih dikna ngah i cihte pen khatna kuate hiam cih leh Upna hangah gupna a ngah mite hi photphot hi maw. Tua ciangin ah a nihna ah Jesu hanga diktanna a suang mite. Pasian mai-ah ama hoihna suang lo a, Jesu tungtawnah a ngah diktanna a suang mite hi in ah, a thumna kuate hiam cih leh Pasian tawh a kizopna ah lungsim man mite. Pasian tawh a kizopna ah lungsim man den. Kumpite nihna a lian 20 a neu 3na sungah kumpi Hezekiah thu i mu a, Pasian tungah thu a nget tak ciang Assyria mangpa kumpipa in ah Sennacherib in ah a gal, "Hei, no Judah mite kua muang na hi uh hiam? Na kim na pam vua gam mite en khin dih un. Ko khut sung panah, ko Assyria mite khut sung panin ah a honkhia zo Pasian khat beek om a hiam?" ci-in ah na simmawh mahmah in ah na ko ngawp in ah, tua thu a zak tak ciangin ah kumpi Hezekiah in ah biakinn sungah pai in ah Pasian mai-ah tua Sennacherib i laikhak pen phal in ah thu ngen, khuk in ah thu ngen in ah, Topa a thungetna ah bang ciang, "Nangma mai-ah thuman a ka gamtatnate, ka diknate hong theihpih in," ci ve. Hezekiah a nuntakna khatvei zong khial ngei lo maw ci leng khial kha mah inteh. Ahi zongin ah bang hangin ah na mai-ah thuman ing a ci ngam hiam cih leh, a lungsim khempeuh tawh Pasian a ding a nuntakna ah, a sep a bawlnate Pasian a ding a nuntakna a hihna khempeuh ah a lungsim pen Pasian tawh a kizopna man ngiat. A khialh leh zong khialhna namtui ci ni. Ahi thei lua. Pasian a dingin ah i sepna ah i man khit det lo pi a in ah, i khialh lam phawk lo pipi in ah i khial thei ve. Ahi zong tua pen Pasian in ah bang ci a namtui sa lel hi. Tun Hezekiah a nuntakna tawh Pasian tawh a kizopna a lungsim man ngiat. Aw, Pasian a ding a sepna khempeuh Pasian a ding kumpi a sep cil a kipanin ah bang hih masa pen hiam cih leh, a gam sungah a pa mi hoih lo mahmah mete. Amon, a pate i, a pu a pate i lim biakna a suan teng khempeuh a man ah a masa pen in ah phiat mai ahi ve. Gam sung sipuai hong piat ding, hong kisia ding kim lai mete. Hih ding dangdang teng zong tampi ding om mah napi, tuate nusia phot in ah, tua teng khempeuh nusia in Pasian maipha zong masa penpen phot ding. Tua bangin ah Pasian nasepna, Pasian a dingin ah a sepnate hong kipan, hong kipan to in ah, i gen nop in ah ama nuntakna, a hihna khempeuh ah, Pasian a ding a sepna khempeuh ah kineihkhemna lungsim om loin. Amen. Lungsim takpi tawh Pasian a ding sem tawntung ahih manin ah, nangma mai-ah ka thuman hi ci ngam hi. Tuni in ah Pasian mai-ah a tawntung in ah khial lo in ah, kawkbang lo in ah om, i om kei kha mah a ni mete. Ahi zongin ah i sepna peuh, i biakpiakna ah, i phatna ah, i ki-apna ah, i piakkhiatnate ah Pasian tawh i lungsim kizopna ah a man mahmah ding tua a thupi pen ahi hi. Tua Pasian pen lungtang a en i cihcih tua hang ahi ve. Tua na hih thu a en kik pak leng, diktanna hanga bawlsiatna a thuakte, tua diktanna a cih, dikna a cih kua bang mite hiam cih leh, upna hanga a piangthak mite. Jesu, Pasian maipha muhna dingin ah Jesu hanga diktanna a suang mite, Pasian tawh kizopna a lungsim a man tawntung mite hi photphot ahi ve maw? Hia a banah a kammal nihna, dena teng pen dikna cih kammal a en hi hangin ah, tun kammal nihna ahi bawlsiatna a thuakte cih kammal en leuleu dih hi hang. Hih bawlsiatna cih kammal en leng, hih sanah diako cihna zangin ah, hih kammal in ah khiatna nam nih bangin a na nei thei in ah, a khatna bang dan kizang hiam cih leh, mi khat bawlsia dingin ah a nung panin ah zui kei. Sakapte in ah sakhi maw ngal maw, a nung panin ah kap dia a um kei dan a, a hual ah lau in taitai, a umte in la va um um, va um um mete. Yangon ah gamsa huan ah yu ah, ei mi khualam pan a hong pai cilte gamsa en in va pai uh in ah, mi khuapi sunga om hi sanggam Kawl lamte khawng in bel a lut uh ciang, tua ganhingte mete sakhite khawng, kai sum kawlkaite khawng, ante tuamtuam lo hing khawng a duh theh dit na pia pia un ah, tua ei lam pan a hong pai sok cilte bel a buh phet un dingim kap nuam lua hi ta. Khualam pan a kap kap ngei ahi ciang a kap nuam lua hi ta, mah peuhmah nak ngim kei mete. A sakhite a di bel patauh huai ta zen ni ve. Hih sanah, hih diako cih kammal in ah, hih sanah bawlsiatna a kicihna munah diako cihna kizang a, tua kammal in ah, dena i gen bangin ah, mi khat bawlsia dingin ah a nung panin ah zuizui kei mete. Va hih kei, va bawlsia kei cihna in zong kizang in ah, a dang khat leuleu ah, a hoihzaw na khat peuhpeuh a hoihzaw a pian theih nadingin ah sinna, santatna cih nawn a kizang leuleu hi. Gentehna in ah khuam bang i phuh tak ciangin ah a zattak mah diam ci-in ah kilok ta se a ve maw. Papiten khuam a phuh ciang lok ken ah pawlkhatten bang a khuam phuh a kho a kip lo ahih lam a theih dih ut lo ciah. Ci bek a lok kiaukiau se a na, kiling kei ei zattak mah ei cih khat kawm lang den ah. I gen nop in ah a hoihzaw ding nuntakna neih nadingin ah santatna cihna zong na kizang in ah. A gen nop thu pen in ah hih san ah, hih kam, hih Lai Siangtho tawh kizom in ah hih san ah diako cih kam in ah hih bu ah a gen nop in ah bang thu hi pen hiam cih leh upna, Jesu a upna hangin ah diktanna, Pasian mai-ah diktanna ngah a, tua hanga ama i mimal hoih lohna le mimal hoihna hang hi peuhmah lo in ah, ama pianpih hoihna le hoih lohna hang hi peuhmah lo in ah, Jesu a upna hanga Pasian mai-ah diktanna a ngahna hanga bawlsiatna, zahkona a thuak mite ci a genna hi in ah. Hih san ah Jesu mahmah na zong hih Lai Siangtho a genna ah hih dena i sim pen le Jesu kammal ngiat ahi ve maw? Jesu na mipite tungah thugen ding a kipat a, a gen masak penpen thute ahi ve hih pen. Mualtung thuhilhna hi na. Jesu mahmah na hih san ah bang hangin ah upna mite, upna hangin ah upna kei nong up a diktanna na ngahna hang un ah, i lam et hih lei thupha mite, hauhna damna ahi zongin ah, minthanna pahtawina vangliatnate ci pah lo in ah, bang hangin ah hih san ah bawlsiatna na thuak uh ciangin ci sese ahi tam mite. Na thuak uh leh zong ci lo ahi ve. Na thuak uh ciangin ci ahi ve maw? Kammal pen kician mahmah. Na thuak khak uh leh cih leh na thuak uh ciangin cih kammal genna kibang lo ahi ve maw? Na hih khak uh leh cih pen hi thei, hi lo thei. Ahi zongin ah ciangin cih kammal ahih leh pen hi tengteng ding, hi hamtang ding cihna ahi ve. Tua manin ah Jesu in ah hih hun ah a gen in ah ama nungzui a a thu um dingte pen hun khat ciangin ah bawlsiatna thuak ding cih pen na mukhol lua ahi ve. Tua manin ah tua bang hun na thuak uh ciangin ah keima hangin ah dikna ngah, tua hangin ah bawlsiatna na thuak uh ciangin ah note pen thupha ngah mi na hi uh hi a ci ahi ve. Tua leh hiah i et ding a thupi mahmah in ah bawlsiatna a pianna a hang en phot dih hi hang tun. Jesu upna hanga diktanna ngah mite, hih ci gen ni tu, a tel nop dingin ah piangthak mite bang hangin ah bawlsiatna thuak sese cih themkhat en dih hi hang. Hih san ah bawlsiatna a pianna a hang. Lungdamna Johan a lian 3 a neu 19, 20te ah en leng bang kimu hiam cih leh, mite in ah, mite Johan a genna ah, mite in ah, khuamial gamtatna deih uh a, khuavak gamtatna mudah uh hi. Leitung mite in ah amau i gamtat hoih lohnate a kilah ding ut lo ahih manun ah khuamial sung bekah a um uh a, mite khuavak a mudah uh hi ci ve hi. 3:9 le 12nate sungah. Tua ciangin ah Jesu mahmah leitungah hong pai laitakin ah Lungdamna Johan mah a lian 8 a neu 12na sungah bang ci hiam cih leh, kei in ah leitung khuavak ka hi hi ci ve maw? Amah pen khuavak hi ngiat. Leitung khuavak ka hi hi ci. Tuate hih ci gen ni. Jesu pen amah pen leitung khuavak. Tua ciang hih Matthai dena i simna mah a lian 5 a neu 14na. Dena i sim tawpna pen 12 ci leng maw? 13, 14na en suak leng 13na ah, no pen leitung a dingin ah ci na hi uh hi ci mite. A den ciangin ah 14na ah, note pen, nong pen leitung a dingin ah khuavak na hi uh hi ci leuleu ahi ve. Hih kammalte themkhat ci, mehmat khawm le Jesu in ah, kei pen leitung khuavak ka hi hi ci hi. Tua ciangin ah note pen leitung khuavak na hi uh hi ci leuleu ahi ve maw? Tua manin ah hih san ah bang hangin ah tu hun ah bel i hi nawn khol kei a, hua hun lai-in ah thu um masate bang hangin ah bawlsiatna nak thuak mahmah zen uh hiam ci i et tak ciangin ah, amau thu umte pen Jesu in ah kei pen khuavak ka hi hi ci-in ah, tua khuavak a umte pen leitung khuavak ahih man amau zong khuavak hi ta. Khuavak hi photphot ta amau zong. Jesu in ah note pen leitung khuavak na hi uh hi a cih mah bangin ah amah a umte pen leitung khuavak hi ta hi. Tua hi leh khuavak hi nasep dan bang dan hiam? Khuavak in ah bang phattuamna hong pia a cih leh a dang tampi gen nang ken in ah khuamial sunga a kiselsimnate kimusak ahi ve. Ahi na, khuavak in ah khuamial sunga a kiselsimna khat peuhpeuh i lam pai nading khua a mial ciangin ah meivak leng lam pai nading bang om kimu pah. Galte in hong thangsiah a sim bang hi leh kipilh thei pah. Ahi na, khuavak, khuamial sungah khuavak a tan ciangin ah tua khuamial sungah bangteng um cih kilangkhia ahi ve. Tua manin ah hih san ah Jesu in ah a nungzuite a tung um mite pen leitung khuavak na hi uh hi ci ahih manin ah amah a um thu um masate pen amau pen leitung khuavak hi ahih manin ah amau i gamtatna le a thugen a nuntak ziate un ah Jesu a um lote i nuntak zia a man lohna pen kap den e. I telsiam na. Kap den in ah tua manin ah tua a kap khak mite thangpai uh ahi ve. Bawlsiatna a kipatna pen Rom galkapte hi zenzen lo hi e. Tua manin ah hih thu um mite pen amau a kikhawm in ah phatna late sa in ah a nuntak zia uh khat le khat ki-it in ah a genthei mite kihuh in ah mite sawltakte sung bang sim leng a neih khempeuh uh zuak in ah mite a neihte uh kinei khawm in ah a nei peng om lo hi ci ve maw. Zi le pasal a sim lo. Maw, zi le pasal bel nei khawm sam lo uh. In ah a neih a sum a paite uh a kitangsapna bangbang in ah hawmkhawm uh in ah a ki-itna mite nasia takin ah nei uh hi ci. Farisaite in ah khat le khat na ki-it un, na tua ci un, na piakhia un ci a thu gengen napi a gen bang un ah amau ta peuhmah lo in ah. Ahi zongin ah hih nungzuite pen, thu um masate pen amau a upna bang un ah a gamtat uh ciang tua Farisaite in ah hua mite gamtatna nuntak zia in ah amau nuntakna tawh kilehbulh lua. Mi in a muh uh ciangin ah a bang ci a, a up uh Pasian tektek. Farisaite up zong Pasian, amau gen zong Pasian thu, huate i up zong a nungta Pasian hi a, amau gen zong Pasian thu mah hi a, bang hangin ah a nuntak zia uh kibang lo hiam cih pen mite in a muh tak ciangin ah Farisaite in ah amau i nuntak zia hoih lohna pen a huate in ah na kapkap ahih ciangin mudah ta uh ahi ve. Tua manin ah bawlsiatna taktak pen Rom galkapte tung pan kipan lo a, Farisai amau i mipihte tung pan kipan masa hi. Tua manin ah Jesu mahmah zong bawlsiat ding a kipat in ah Rom galkapte in a mat pah lohpi. Gethsemane huan a a man a va paite zong Rom galkapte hi peuhmah lo hi e. En hih yatlan khawng et tak ciangin ah mate Rom galkapte in a va man dan khawng i mu zel pong ai ven. Taktakin ah hih Jesu a thungetna huan ah va pai a a mante pen Judah biakna makaite ahi ve. Hih Sadusi pan ahi zong, Farisi pan ahi zong, tua ciangin ah hih laitheite, siampite pan ahi zongin ah, tua ciangin ah amau hih Judah phuaisite sungah mi thah theih nading dong ciang ahi zongin ah, za nei mahmah Sanhedrin a kici tuate khawng i makaihna tawh a man uh in ah Rom galkapte khut sungah Pilat tungah a na tung toto bek ahi ve. Tua manin ah Jesu mahmah in ah zong a leitungah om lai in ah Lungdamna Johan mah 15:20na sungah a nungzuite a kamvaikhakna bang na ci hiam cih leh, tuucingpa zong kibawlsia ahih leh a tuu ahite note nak bawlsiat mahmah ding hi ci mate. Kei hong kibawlsia ahih leh kei nungzui ahi note zong hong kinak bawlsiat mahmah ding hi ci-in ah na vaikhak ngeungeu khol hi. Tua manin ah hih san ah i theih ding i deih penpen in ah tuhun in ah bel ei in ah bawl, i thuak khol kei a hi ven, Pasian hehpihna tawh. Hih hun lai-a thu um masate in ah a upna hau in ah bawlsiatna a nak thuak mahmah. Tua manin ah hih Sia Lian Muan Kim in ah Bible study hong piakna khat ah a genna tua Rom sung khawng ah mate, i kam tawh pulakna hang ah gupna kingah cihte khawng e. Pulak tangtang kul ding maw cih kidong in ah hih hun ah in ah amau nang Jesu na um hiam, na um kei hiam? A um nak leh um a cih nak leh thah a thuak lianlian ahi ve. Tua manin ah a um takpite in ah a kam tawh pulakna tawh teci a na pangpang uh e. Tu-in ah bel kam tawh teci panna sa tawh i nuntakna tawh teci pan ding. Amau hua hun lai-a pen a kam tawh teci panna uh pen a nuntakna tawh a piah pahpahna uh hi ahi ve. Maw, tua manin ah hih san ah, hih hun laitakin ah Jesu mahmah zong kei hong kibawlsia ahih manin ah bawlsiatna pen note na thuak mahmah ding uh hi ci-in ah a na genna hi a. Jesu thu umte hih san ah kinak bawlsiat mahmah ahih manin ah hih san ah hih bawlsiatna a pianna a hang pen dena i gen bangin ah a thu tuamtuamte hang hi lo in ah amau gamtatna hoih in ah, hua a hoih lote gamtatna kilangsak lua ahih manin ah, a hoih lote in a mudah a, a bawlsia uh hi bek hi. Unau tamsim sungah naupen lamte in ah, pa, tu sun in ah ka ute tua bang tua bang ta a cih ciang ah, nang ci a lah zel dan uh e. Ahi na, a ute, Joseph zong a sanggamte in a muhdah kipatna tua ahi ve. A sanggamte hoih lohna Piancil sung na sim leute, a sanggamte hoih lohna pen Joseph in ah a pa tungah gen thei zel ahih ciang a, tua panin ah a na mudah uh ahi ve, a kipatna zong maw. Tua dan hi. Hih thu um mite i hoihna, gamtat hoihnate in ah a um lote hoih lohna kilangsak ahih manin ah mudah in ah bawlsiatna a kipan a na hi hi. Hih san ah i kingaihsut dingin ah, amau khuavak in ah khuamial sunga tate kap a, tuate in mudah ahi. Tu lai-a ei thu um a kici nang le kei in ah i khuavak hangin ah i seppih tun ei bang thu um lo i kithuahpih tam mahmah ahi ve maw? I khuavak hangin ah mi khat le nih in ah hong bawlsia ahi kei phial zong muhdahna bek i thuak ngei tam cih khawng e. A kingaihsut huai mahmah. I khuavak hangin ah, i pawlpi sungah, ahih kei leh i veng i paamte khawng in ah themkhat hong mudah ngei uh tam? Bang cih leh hong muhdah ngei kei vua leh bel a tang zo lo khawng i hiam, ahih kei leh a tang veve ahih ciangah a kimudah dih om lo khawng tawh hi mai thei maw? Tua bel ei le i pa uan cinte en tel pen ni in ah, a dihka in ah a thupi pen i kideihsak in ah bang hiam cih leh, hih san in ah bawlsiatna a thuakna hang uh pen amau nuntakna khuavak in ah khuamial sungate kap ahih manin ah tuate in mudah bawlsiatna a thuak ahi hi. Tuni in ah i upna hangin ah, i khuavak hangin ah langbawlna ahi zong, paampaihna themkhat khawng i bawl, i tuahkhak leh zong i lungdam ding ahi hi. Thuman i deihna hangin ah bawlsiatna i thuak leh i lungdam ding hi lel hi. Ina, bawlsiatna pen tua banah hih san ah bawlsiatna hang a, mate, hih bawlsiatna nuai-ah, dena pen bawlsiatna a pianna a hang a en a, tun nihna ah bawlsiatna hang a thuaknate. A ciat kong gen dan a noksak lo na. Hih ci in gen kik ning e. Dena a masa pena pen hih ci khen leng, a pi in khen leng, A bangin ah khen leng, A na ah pen a dikna cih kammal pen a kikum i hi a, tua nuai-ah a ciat khat nih thum mate. Tun B na ah bawlsiatna cih kammal a kikum hi a, tua nuai-ah khatna ah dena bawlsiatna a pianna a hang cih a gen i hi a. Tun a nihna ah bawlsiatna hanga a thuaknate uh ahih kei leh a supnate uh cih a gen ding i hi hi. Tua dan hi leh themkhat a kitel kik deuh na. Mate, tua hi. Ina bawlsiat tun hi a, nihna ah bawlsiatna hanga a thuakna a supnate uh en ni. Sawltak a lian 8 a neu 1 panin ah 3-nate khawngah i sim tak ciangin ah bawlsiatna hong na kipan panin ah bawlsiatna a om simin ah supna om hamtang den ahi ve, a thuakte adingin ah. Aina, tampi tak supna om den hi. Tua hih bawlsiatnate pen koi panin ah hong kipan hiam cih leh Kawlpau le cinai ngenin a thahatte in ah a thanemte simmawhna, zawhthawhna pan ah hih bawlsiatna pen om den ahi ve. Tua na i hun laitakin ah zong, tu in ah zong ei hih khawngah tua ci khol lo. Tua ciangin ah Kawlgam khawngah zong tua ci khol lo na. Tua na hih leitungah Khristian kibawlsiatna, Khristiante bawlsiatna a thuakna uh pen bang gamte a hiam cih leh Khristian a tawm mahmahna gam le pinete ah Khristiante bawlsiatna thuak thei zel ahi ve. Ahi zong Khristian tamna gamte ah kuamah in ah bawlsiatna thuak lo leuleu hi e. Bang hang cih leh ei Khristiante pen hong kihilhna mi a bawlsia ding hi peuhmah lo in ah mate, na galte na it in cih hi mawk hi ven. Hong kihilhna zah in ah i nungta zo kei bek a hi ven mate, bawlsiat lam bel gen lo ven. Ahi zongin ah hih gam mahmah zong hih gam mite biakna mate hih lukhu bemte biakna bang ahih leh amau biakna cia sin leng amau i biakna lo peuhmah tungah bawlsiatna pen a mission nasepna uh hi mawk ahi ve. A hoih loh veve dan ahi na, a siksiat huai dan. Tua ahih manin ah bawlsiatna pen thahatte in ah thanemte simmawhna panin ah hong kipan suksuk, hong kipan suksuk hi in ah. Ahi zongin ah tun US lam khawngah bang biakna hangah kibawlsiatna om ngei khol lo ahi ve. Minam vai khawngah a buai uh leh bel thu tuam hi in ah. Bang hang cih leh a percent-te in ah Khristian nidang pek panin ah a tam hi in ah. Tua in ah Khristian tamna gamah biakna hangah kibawlsiatna om lo bilbel e. Tua hi. Tua hi-in ah ei Khristiante pen mi a bawlsia dingte hi lo-in ah i galte na tawm lawm a kaih zawh ding pen eite i hong kihilhna thu hi zaw ahi hi ci. In ah hih hun in ah bawlsiatna a thuak uh ciang bangteng sum uh hiam cih leh, bang lam in ah thuakna nei, supna thuakna bangteng ah thuak uh hiam cih leh, a taksa mahmah uh tawh zong thuak ngiat. Upna hang a dik, Jesu upna hang a dikna ngah in ah, tua dikna hang in ah bawlsiatna nak thuak mahmah uh in ah pawl mahmah zong. 49 vei satna pen bangzah vei ka thuak cih hiam cih leh, nga vei thuak. Hih cia khat vei sat khat ah, hih cia khat vei sat ah 49 vei kisat. Bang cih leh 50 sat leh pen sat thei nawn lo dih cia maw. Tua leh 50 ciang sat ciang pen, tua mipa neu bawlna, a zum bawlna cih lai khat in ah na lau na. 49 vei, khat vei sat ah 49 vei satna pen nga vei thuak ai ve maw, tam veve pete. 49 vei nga vei ci leng, li kua nga tawh miauh pak leng, miauh zalzal. Ken hi miauh sa na ye maw. Ken miauh sa na na. A nuntakna sungah Paul pen 245 vei satna thuak mawk ai ve. Ai na. Paihsan lo dih mete. Ei sangkah lai-a engsa bawl loh man le mete, lailot ngah ngah loh mana thum vei khawng kisat saihsaih zong paihsa lo hi ve hang maw. Khat vei sat ah 30, 49 vei peuh koi tengah sat peuhmah ding mete. A pumpi mahmah uh tawh zong nak thuak lua hi Paul-te in ah. Tua ciangin ah hih Paul-te khit mahmah ah zong Rom kumpite hong khan tak ciangin ah, hih Rom kumpite hong khan sung mahmah in ah bawlsiatna pen nak thuak mahmah uh in ah, Kaisar, mete hih Jesu in ah, Kaisar sumte Kaisar na pia unla a cih. Tua Kaisar hun khit deuh khawng pan ah hong kipan in ah, bang hangin ah hih zong hong kipan hiam cih leh, tua Kaisar kumpi, Rom kumpi Kaisar pen a nungzuite in ah pahtawi lua, pi bawl lua in ah, hih Rom-te i a pasian numei uh khat ahi mete, a pasian natphaya khat pen, tua i pasian i kha pen Kaisar sungah lut hi, ci-in ah na na lamto uh. A cil in ah Kaisar in ah kei pasian hi ci-in ah hong bia un a ci zong hi peuhmah lo in ah, a nungzui a khutnuaite, Kaisar pen na sia lua, na sia lua ci-a pahtawi kei un ah, i pasian i kha na tawm pen Kaisar sungah lut hi. Tua manin ah amah zong pasian ci-a phat ding hi cih dong ciangin ah a nungzuite in lamto un ah, tua panin ah Kaisar pen pasian hi cih kammal hong na zangto uh ahi ve. Tua in ah, tua hun a kipan Kaisar i panin ah, Kaisar pen pasian hi, Kaisar pen Topa hi cih pen mi kim in ah gen ding, a gen lo peuhmah dan thuak hi pahpah hi ve. Tua khit ciang, tua hi-in ah, hih ama Kaisar khit tak ciangin ah gen suk salzal leng, Polycarp a kici mete, Smyrna mangmuhna sungah pawlpi sagihte sungah Smyrna pawlpi om hi ven maw. Tua laitaka pastor a sem hih Polycarp, amah pen kua hiam cih leh, tua nungzuipi John i nungzui ahi ve amah pen. Ama thu a kikan tak ciangin ah hih Polycarp pen. Tua in ah hih Polycarp amah zong a nuntakna Pasian nasem citak mahmah hi-in ah, kumpi Nero Kaisar khit zawh Nero hun tak ciangin ah, Khristian mite khempeuh bawlsia ding, bawlsia ding, a tawpna ah Kaisar pen Pasian hi ci-a kam tawh pulak leh suakta ding ci hi. A tomin gen leh Polycarp thu zong tampi thei khin ni-in ah, Rom galkapte va pai, Polycarp inn ah va man dia a va pai uh leh Polycarp kum 80 lai na teek khin ta in ah. Tua ciangin ah, amau in ah a upmawh uh sangin ah na hehpih huai zaw a tun ciangin ah tua Polycarp in ah tua a man dia a paite pen hoih takin ah an pia, tui pia in ah galkapte zong na hehpih kei. Lamkal ah khua panin ah, kumpipa mai-ah, Nero mai-ah, hih Nero i cih pen Kaisar khit a pan ah Rom kumpite sungah a gilo penpen, a siahuai penpen khat hi-in ah, kumpipa mai na tun ciangin ah na lungsim in ah na um kei zong na kam bekin ah Kaisar pen Topa hi cin khat vei bek pulak le cin suakta ding hi teh, tua bek na pulak in cin lam tawntung a na thum uh ahi ve. Ahi zongin ah a mun a tun ciangin ah, Polycarp in ah, ka nuntak sungah khat vei zong kei hong enkhial ngei lo ka Pasian, mete, ka pampaih thei kei ding hi ci-in a tawpna ah singkhuam tungah khai-in mei tawh hal ding na kipan uh. A tawpna na pulak nop kei leh zong tua ka upna pen khial ing cih khat vei bekbek pau in, tua leh hong suaktasak ding hi uh nang pen kong hehpihna uh tawh ci. A tua na tawp zong ci nuam lo, khial keng ci teitei hi ve. Amen. Thuman lopi a kum tampi i nuntak sangin ah, aina. Mite muhdah ngeungau a hua nu hua pa sawt damna lawmlawm e hong cih pipi a, gilopi a kum tampi i dam sang, thuman lo a sawtpi i dam sangin ah, thuman a nuntakna beina manpha zaw hamtang hi. Sia Do Kham hong nutsiat lai-in ah Yangon ah, TBC huai ah Zomi makai a madawk teng paikhawm in ah, thu themta genna nei in ah, Sia Do Suan Mung in ah tua a gen ka thangah mahmah bang hiam cih leh, i nuntakna ah kum bangtan bang, kum bangzah nungta cih sangin ah bangci nuntak cih pen thupi zaw hi hong ci ve. Amen. Tua hi in ah, hih san ah Polycarp in ah Pasian a langpai a mete, Pasian pampai a a nuntak lai ding sangin ah Pasian tawh sihkhop a teel zaw ahi ve. Daniel i lawmte Shadrach, Meshach le Abednego te zong mete, hih milim mai-ah na kun kei leh mei sungah hong kikhia ding hi ci ve. Amaute in ah ka to, hih meiphualpi sung pan hong honkhia thei ding Pasian om ding hiam? Om mah, ka biak Pasian un hong honkhia thei lua hi. Ka thangah mahmahna hih Daniel lawmte ka sim ciangin ah, a zenzen in ah hih biak, sorry, hih meiphualpi sung pan ka biak Pasian in ah hong hotkhiat kei leh zong na milim mai ka kun tuan kei ding uh hi a cih teitei na ve ka thangah. Amen. Pasian lo tawh a nuntak sangin ah Pasian a ding sihna pen a teel zaw hi ta ngial uh ahi ve. Tua in ah Polycarp a si dingin ah singkhuam tungah hong kikhai in ah, a tangthu Lai Siangtho, hihte pawl bel Lai Siangtho sung thu a khen tangthu in ah, a tangthu a kan a theite in ah mei tawh a ci a, a hal uh ciang kuang nuam vet lo ci. Ama san kuang zo lo, a kim teng bek kuang kuang kei ci. Tua ciangin ah a sawt ciang a gal panin ah galkap khat in ah cei tawh, teipi tawh na sun in ah tua a sih khit ciang pen ah a mei kuang zo pan ci mawk ahi ve. Tua in ah hih san ah, hih Nero i hih hun lai-in ah a gitlohna pen bangzah ciang hiam cih leh, a thu um a kici peuhmah, a Kaisa topa hi a ci nuam lo peuhmah man hing mat ziahziah in ah, a pancian sungah bang ci hiam cih leh, singkhuam tungah khai, a hingtang a khai zihziah in ah tua pen zan ciangin ah a hingtang in ah hal. Hal in ah tua thu um mite a kihalna meivak kawmkal ah a zi khut len in ah lansiauh hiauhiau ci mawk ahi ve. Hih Nero i gamtat dan pen. Hih hun lai-a thu umte sihna a baih penpen bang hiam cih leh, sahang an dia kipiak pen sihna baih penpen hi ci hi. Hih hun lai mite thuakna maw? Ei tu hun in ah tua bang thuak ni kong cihna hi peuhmah lo in ah, bang hang cih leh hih bang mite thuakna themkhat a gen kik bek i hi a mete. Tua manin ah hih hun lai mite a thuakna uh ah a taksa mahmah uh tawh zong diktanna han a nak thuak mahmah uh ci a gen nuam hi hang. Tua manin ah i nuntakna tu in ah nuam i sak mahmah hang, hun khat ciangin ah zong i biakna, i upna hangin ah zong hong kisimmawhna zong om kha mai thei. Hih bangin ah suakta takin ah biakpiak hun i lui theih loh hun zong hun khat peuhpeuh khawng ciang zong om kha mai thei. Ahi na, bangbang ei zong koikoi ah i tung zongin ah i upna hangin ah, a nungta Pasian i upna hangin ah i thuak nading om leh zong a thuak ngam dingin ah kiging khawl ding hi hang. Bang ah sum lai uh ziam cih leh, lum uh hi ah zong nak bawlsiat mahmah uh hi. Amau thu um ahih ciang uh a nidang a thu um lote tawh kikhawl thei lo in ah, thu um lote i biakna sate va na thei nawn lo in ah, a no na biakna mah a muh zong cih hong pai kei ta mete. Thu um lote i zu nekna va na thei lo in ah, thu um lote i pawi bawlna va pai thei lo a mete. Hih hun lai in ah amau thu um lote pawi a bawl uh ciang ah tua a nek ding a zu a sate khempeuh pen amau dawi pasian tungah a na ap khin hi a. Tua pen thu um a sanggam a u le naute a sap uh ciang ah tuate ne nuam lo uh ciang, unau kikhen in ah, a innkuanpih a sungsuakpih a sanggamte mahmah i pampaihna zong a na thuak mahmah uh ahi ve. I Zogam ah zong thu um masate tua bang thuak uh hi e. Ahi na, na zu mahmah uh zong kei bang, ya sana ka u Mungte om in ah, hi sana Sian Hoih nute om in ah, ka pu Ngaih Kham ka nu i pa zong thei tek un cin. Amah zong na piangthak masa pawl hi in ah, ama i pianthak khit ciang a zu himhim ne nuam nawn lo ahih ciang a, a khuapihte in a khamul pan len liang a zu a tut liang uh ahi ve. Tua na tawm a valh khak bel om in cin a valh khak lo teng sia khia teitei. In ah, Ei Zogam mahmah zong thu um masate pen innkuanpih u le nau suahpih behpihte in ah pampaihna nak thuak mahmah uh hi. Hih hun a thu umte zong a tua bang mah uh hi. A innkuanpih u le naute in ah nak thuak mahmah uh hi mate. Tua manin ah i nuntakna khat veve tak ciangin ah i upna hangin ah zong mi tawh i kithuah theih loh hun om kha ding hi. Tun hih san ah bang thu um bekbek nasem khawm zong hi lo a, thu um lote tawh zong i kisep khop hun tam mahmah ding naseppihte uh. Tua ciangin ah Khristian thu um a kicite sung panin ah zong a sit deuh le tuh deuh tawh nasep khop hun aw zong om ding a ve maw? Aina, a tuh deuhte in pen a min bek a Khristian hi in ah, a nek le dawn ah bangmah zong poisa sese lo ding mate. Khat veivei ciangin ah na boss te khawng un ah nasem teng ci-in ah party hong bawlsak in ah tua hun ciangin ah nek theih ding zu le sa man tamtam hong koihsak hun zong om kha mai thei a na. Tua bang ciangin ah nang na nek lohna hangin ah lawmte in den kei, nang mahmah hong cih hun zong om kha mai thei. Na biakna, na Pasian hangin ah pampaihna na thuak le phamawh sese lo hi. Pahtawina le pampaihna i thuak khak zenzen le Pasian hang bek hi ta hen. Ei pen khat veve ciang pampaihna i thuaknate pen i biakna i Pasian hang hi lo in ah, eima i gitnat lohna hang khawng hi thei zel in ah, tua pen khasiatpih zel khawng hi in ah mate. Tuni-in ah pampaihna i thuak leh zong eima gitnat lohna hang hi kei hen la. Pahtawina i thuak leh zong mate Pasian hang hen la. Pampaihna i thuak khak zenzen mi tawh i kiton theih kei leh zong Pasian hang mah hi ngiat ta hen. Thuman lo mi tawh, thuman lo mi 100 tawh kikhawl a i tonkhop sangin ah thuman mi khat bek tawh i omkhop pen manpha zaw hamtang hi. Tua ciah bangah sum lai uh hiam cih leh, Bible study ei ciah hun sau simpian la dih hi ve. Ina hih sanah bang a tawpna bang sum lai uh hiam cih leh, a tawpna ka cih ciang tuna kammal nihna a tawpna cih dai bang. Nasepna ah sum lai uh hi, hih hun lai inah. Na a sep uh ciang nang Khristian maw, Jesu um maw, he, nang a ding nasep om kei. Nang Jesu um maw, he, nang a ding nasep om kei. Hih hun lai inah nak thuak mahmah nasep ngah lo ahih ciang vua, nek le dawn haksa. Aina, zi le ta vak nading haksa. Tate pilna zon nading haksa. Haksatna tawh a kidim uh ahi ve hih hun inah. Ahi zongin ah hih bangpi mah inah amaute inah a upna uh khahsuah lo tete uh hi mate. Pasian deih loh nasepna ahih leh amaute inah thape peuhmah lo uh hi. Tua bang i gen ciang hih panin ah biasai khawng a sem kei ni ka cihna hi peuhmah lo inah aina. Tua dan na khawl un kong cihna hi peuhmah lo inah. Eima i deihtel theih thute ah mate. Na khat peuhpeuh ah Pasian deihna hi lo hi ci-a thei tete na pia thapiak theih. Piak loh theih khawng hi leh zong piak loh theih mate. Hun khat lai inah 2020, 2011 kim khawng lai inah California ah hih birthday cake te khawng ahi zong, wedding cake te khawng ahi zong a bawl sai khat om inah, hih neih le neih a kibang mate, a kibang neih kibangte inah ko ka kiteng nuam uh hi. Wedding cake hong bawlsak in ci inah. Tuate inah bang na ci uh hiam cih leh, hih pen Lai Siangtho tawh kituak lo ahih manin ah hong bawlsak thei kei nung hi lian. Ahi zongin ah tuate in ci teitei inah amau bawlsak lo inah a zum ah a tai uh ciangin ah tua sai kikhaksak. Phamawh kei, khak ding hi lel lai ve. Khak ngam lel uh hi. Ahi zongin ah na nasepna uh tuni tak mah na paikhia phangphang uh kong cihna hi lo inah. Mailam ah mate khat peuhpeuh ah, tua i nasepna hi kei zong i khualzin gamvahna khat peuhpeuh ah mate. I sanah hih hun lai-a mite nung Pasian a ding, Pasian a biakpiakna, Pasian a upna hang un ah bangci a, a lo a kai ah zong tampi tak supna nei veve uh hi maw? Tua manin ah hih sanah i gen nop bulpi pen ah bang hiam cih leh, Pasian deih loh nasep tawh i hauh sang, Pasian deihna tawh i zawn phial leh zong i zawng lel kei maw? Amen. Thuman Paunak sungah i simsim ve aina. Thuman lo a hauhna sangin ah thuman a tawmcik neihna hoihzaw hi ci ve maw? Bangci lai hiam, thuman lo a hauhnate pen mitphiat kal bangin ah lengmang lel ding hi ci lai ve maw? Tua manin ah thuman lo a hauhna sangin ah thuman tawh hauhna hoihzaw lai a. Thuman lo a hauhna sangin ah thuman a hauhna ahi kei phial leh zong zawnna zong hoihzaw thamtham lai hi cih kigen nuam hang. Ahi zongin ah zawng pah ni cihna hi lo inah thuman peuh leng Pasian in ah hong na pia thei lua hi. Bang hang cih leh Lai Siangtho sungah a gam le a dikna zong masa un, na kisapte hong pia thuah ding hi hong ci pah hi. I tawpna taktak dingin ah a thumna en leng hi san ah, bawlsiatna hanga thamante en kik leng. Bawlsiatna a thuak khun lai-in ah hih sawltakte sungah bawlsiatna nak thuak mahmah un ah, ahi zong Jerusalem ah kikhawm a cih in ah, Jesu in ah note Jerusalem ah na ngak unla, Kha Siangtho na ngak un ci. Amau zong ngak, Kha Siangtho amaute tungah tu. Ama in ah Kha Siangtho a ngah ma un ah Jesu in a van kah ma in ah, Mate a lian 28, 19 sung lamte ah Jesu in bang na vaikhak a, note pai kawikawi unla, mate, keima min tawh mite na tuiphum un, ka nungzui na suaksak un, leimong dongah ka thu na gen un a ci e ve maw. Ahi zongin ah Jerusalem ah Kha Siangtho a ngah uh tak ciang amaute pai kawikawi pah het lo in ah, nuamsa lo in ah biakinn sung khat bekah kikhawm khawm, nisian tua bekah kikhawm khawm ahih ciangin bawlsiatna hong tung petmah. Bawlsiatna hong tun tak ciang tua san ah kikhawm thei nawn lo in ah, kithehzak in ah pawlkhatte tuamtuam ah tai in ah, ahi zongin ah a tuntunna uah bang hi uh hiam cih leh lungdamna thu tangko veve uh hi. Tua manin ah tua bawlsiatna hangin ah bang a, lungdamna thu kitangko, mun tuamtuam ah lungdamna thu kitangko in ah, lungdamna thu tangzaina hong na piang ahi ve. Tua banah hih bawlsiatna khat veve ciah den a, hih diako cih kammal in ah, a si ding, a siat nading deih a bawlsiatna cih bek hi lo in ah, hoihzawk nading deihna zong hi i cih mah bangin ah, i nuntakna tua dan a haksatna khat peuhpeuh i thuah tak ciangin ah thalakna i neih theih zel. Haksatnate in ah i nuntakna hong picingsak zaw in ah, hong bawl hoih zaw a, mate. Leibeel hoih mahmah a kingah theih nadingin ah leisek, beelsekpa in ah, a tua tung man pen khatvei le deng ei, khatvei le sat ei, ai na. Na neu lai in ah tung man na top ngei un ah, kinaksat lua, khatvei le zual bang khawng a kideng zel, khatvei le kisat zel. Tua banga hoih taka tamveipi a kisat khit ciangin ah i deih bangbanga bawl theih ding tung man hoih mahmah hong suak ahi ve maw. Pasian deihna banga picinga i suah theih nadingin ah santatna, sinna pen a pai thei lua ahi hi. Tua manin ah, tua manin tua banga haksatna i thuaknate in ah i kiamna, i kiatsuk nading hi lo in ah i khantoh zawk nading hi a, laiphina om lopi a tansang a kahto nuamte pen gut tan guta hi lel ahi ve. Ai na. Tan 7 kah khat in ah tan 8 a kah nop leh hoih takin ah tan 7 lai a phi ding ahi ve. Laiphina peuhpeuh pen a dangte sang zong hak zaw hamtang e. Ai na. Tua laiphi hun sungin ah sangsiate i kiangah hong kilehleh pong in ah a hiang kam dai mahmah se uh ahi ve. Nidanga khan sung panin ah a awng awng i siate pen laiphi hun sungin ah i ngei-ah hong kilehleh napi kam dai mahmah uh hi. Sia, hih bang hi pakha le ci leng thei kei sing e, hong ci lai mate. A nidangin ah i dot simah hong hilh pahpah, thei kei sing e, hong ci ve. Tua manin ah santatna mate, sinna na thuak sungin ah na kikona, i kikonate Pasian in ah hong dawng kei, hong za kei i cih hun zong om kha mai ding hi. Ahi zongin ah tua bangte pen Pasian in ah hong za lo hi peuhmah lo in ah na kiangah mate hong sin nuam ahih manin ah hong ngak ngeingai bek ahih lam i phawk ding zong deih hang. Thugen siam khat in ah bang ci hiam cih leh hiah, faith make a Christian ci. Love prove a Christian ci in ah, tua ciang trial confirm a Christian, death crown a Christian ci ve. Tua haksatna i tuah tak ciangin ah hihte pen i picin zawk nading hi in ah, upna in ah Christian hong suaksak a, ai na, Christian i suah theihna pen upna loin kingah lo hi e. Upna in ah Christian hong suaksak a, nuntakna in ah mate, i nuntakna i gamtat zia in ah Christian i hihna pen hong prove mate, hong langkhiasak in ah, haksatna in ah Christian thu um taktak i hihna hong kipsak hi ci ve. Sihna in ah kham lukhu hong ngahsak hi ci. Tua Christian-te pen i upna hang i sih khak zenzen leh zong a mawk sih hi peuhmah lo in ah ei a pen kham lukhu ngah dingah a si dingte hi ve. Amen. Sihna khempeuh mah sihna namtui mahmah hi. Tua manin ah upna hangin ah thu umte, leitungah lei thupha deih lua mahmah hang. I deih manin zong hih bangah gam nuam zaw a pai i hi hang. Ahi zongin ah i phawk dingin ah i upna hangin ah gupna ngah ciang bek hi loin ah a kitangsapna ah khat veivei ama min hangin ah i thuak ding zong hong phal hi cih kiphawksak nuam hang. Ina, denan a tawpna i ci khin i hi ciangin ah tun a nunung pen ah. Denin a tawpna ci khin hi cia, a tu a nunung pen ah. Hih sanah vangam mite cih kammal en pak nuam hang a tawpna. Mite a nunung pen ah. Itna tua bangin ah na om uh ciangin ah, thupha ngah mi na hi bang hang ciang tua bangte adingin ah vantung gam in ah amau gam ahi hi kici mite. Tua bangah a upna hang mawh a thuak mite, a thuak mite ahi pen kua gam mite hiam cih leh vangam mite hi na ci uh hi. Hih sanah vantung gam, vantung gam in ah amau gam hi, vangam mite hi a cihna ah, Basileia cih kammal na zang in ah. Hih in ah bang a ci bang dan, hih Basileia cih kammal in ah bang dante gen hiam cih leh gam a mun gam khat bek a gen hi lian lo in ah, kumpi khat peuhpeuh in ah ama i awza aana a neihna huam ciangciang gam sung a na gen hi zaw hi cih kiphawksak hang. Gentehna in ah, hih Malaysia gam bang gentehna in ah USA tawh kizom mahmah ding, kikawi mahmah ding. Ahi zongin ah US gam hi lo mite. Ahi zong kizom mahmah uh ciang ua US kumpipa i thuneihna pen hiah nasia mahmah. Tua bangin ah kitata cihna hi. Leitungah tua bangin ah hih banga bawlsiatna thuak, upna bawlsiatna thuak mite pen leitungah a nuntak uh hangin ah amau pumpi ngiat pen a kha uh pen vangam a tun nai loh hangin ah amau lungsim sungah Pasian vantung gam pen amau lungsim sungah om khin hi, tua bang mite hi a cihna ahi hi. Tua bang mi, tua ahih manin ah tua mite ading pen hun khat ciang leitungah Pasian gam amau sungah a om khit mah manin ah hun khat tak ciangin ah vangam tawntung gam pen amau ading a tichia mahmah hi. In ah, a tangthu a kigenna khat ah Alexander hun lai-in ah aman a galsimna mun khat a sakhan panin ah Egypt kumpipa tungah kamtai va sawl in ah, tua hun ah Egypt kumpi kua hiam a zong thei keng in ah, a kamtai, a kam a khutnuaipa va sawl in ah tua Egypt kumpipa kiangah a tutna mai-ah va pai. E, ka topa Alexander in ah thu hong puak hi. Tua bang, tua bang, tua bang in ah na gamta in tua ci hong cisak hi ci. Kumpipa in tua leh na ngak in, kal khat sung na ngak in, ka khutnuai teng tawh hong kikum phot nung ci. Ngah kei, kei tuni a a kileh kik ding hi ing. Tua manin ah tu-in ah ka thupuak ding thu nong gen lo in ah ngah lo hi ci. Hong ngak ta peuh in tua leh ni khat beek hong ngak in kikum ding ci, ngah lo ci. A omna teng, tua Egypt kumpipa omna kim teng a huai gitsak in ah, nong gen masiah in ah hih huai pan ah na paikhia thei kei hi ci. Tua a genpa pen Alexander hi lo ahi ve maw? A kamtaipa bek ahi ve. Ahi zongin ah bang hangin ah tua zahta thu nei hiam cih leh tua Egypt kumpipa lungtang sungah Alexander in ah thu nei khin lua mahmah ta hi cihna hi. Uk zo lua mahmah ta hi cihna hi. Kitel mate. Tua ahih manin ah hih sanah bawlsiatna thuak, dikna hanga bawlsiatna a thuak i cihte zong amau lungtang sungah leitung thute sangin ah vantung gam nopna, vangam ah thuneipa in ah a lungtang sungah mun ngah khin lua mahmah ahih manin ah leitunga thuakna le haksatnate pen bangmah in ah a sial kei hi a ci ahi ve. Tua thu hangin ah Paul in ah ka ngah ding hamphatna nopnate ka ngaihsut ciangin ah hih lei-a ka thuaknate pen bangmah in ah ka sim kei hi a ci ahi hi. Tua manin ah tuni in ah leitungah tua bang i gen ciangin ah i upna hangin ah Khristian i hih manin ah haksatna pen lo in ah thuak hamtang ni a cih hi kei a, i upna hangin ah dam pah hau pah nuamsa pah ni cih zong hi tuan kei in ah, Pasian in ah hong piak leh zong i nei ding a, Pasian in deihna a om leh zong i thuak hun zong om ding a, mate. Ahi zongin ah ei pen Pasian ta, Jesu i upna hangin ah diktanna a ngah eite in ah leitungah lawhcinna daupaina i ngah leh zong Pasian hang hi ding a, mate. A kitangsam bangin ah i hoih zawk nadingin ah, tua le Pasian hoihna mite i nuntakna pan a muh nadingin ah thuak nading a om a hi leh zong Pasian min tawh i thuak ngam ding zong kitangsam hi ci a kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah hih Lai Siangtho simna pen Kawl lai kabia i sim ciangin ah sakapi kiphuaih zel hi ven maw? Tua sakapi phuaih danin ah a gual a gualpha a sim kik ding hi leng, upna tungtawnin, upna tungtawnin a ngah diktanna hanga bawlsiatna a thuakte thupha ngah mi ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh vantung kumpi gam in amaute a ahi hi, ci ahi hi. I zakna tungtawn Topa mimal kim thupha hong hisak ngiat ta hen. Hun om, lungdam e, hun om laite siapa tungah ap kik ni. Sia Cin Tawng, khatvei khutbetna pia lai dih ni guai. Nui hiuhiau sa in ah, thu limci mahmah tampi tak hong tuh. Thupi sa ing, upna nei cihcihte pen kampi bek tawh um cih bang om thei lo in i kipna na kilangsak ding hi. Halleluiah. Tuni taka thu manpha mahmah hi. Tua danin ah i pulpit pan tua Mate lian 5na khatvei hong kigen ka zakna hi. Topa mimal khat kim manpha sa thei ding thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Sia Suan zong phawk hang ei maw taw. I Sia Suan tawh zong kisun pian lo hia. Nute unau maw te sia. Pa Mang tawh. Hi na, nakpi tak lungdam hang. Gen hiathiat hi na, maitai takin, mainoi takin ah, a limci mahmah maw te. Upna sung i kip nading. Topan pen i haksat khong hong phal hi ei guai. Ei bel Topa cia khitui luang pah lian them cia haksatna tuak leng. Topan pen i kip nading hong deih manin ah, khat veivei tuah ding hong phal hi ei. Tua hi tak ciangin ah tuni manpha sa ing. A diakdiakin ah i tuah lai ding hunte ah Topan siapa tungtawn ah i zak kammalte i kipna hong suaksak ta hen. Maban ah a man hi ei maw. Hi na leitungah Khristiante in ah mun kingah lo semsem ding hi. USA khongah i lawmte pun citaka pung, ei a ten ta nei ngam lo semsem. Ken Dr. R. Rice, "Here is more question," cih pen online pan ka sim laitak hi. A laibu pen lei ding om nawn lo ahih manin ah, kei pian ma amah a bel a si khin hi. Ahi zongin a laibu manpha sa ka hih manin, aw, thum taktakte i lai-atte na simtak zen se ci-in ah tu sung teng ka lungsim ah om peuhmah in ah, Christianity pen a beibei lam, en a pung mahmah khang mahmah i sak leh, Christianity pen innkuan sungah mun la nawn loin, mite lungtang ah mun la nawn loin ah, a beibei, a beibei damdamin a beibei lam hi ta hi. Ei a a bei bek hileh phamawh loin ah, ei a a bei leh a khat, ahih kei leh Satan a pen pungpung khangkhang ci ahi mawk ahih manin ah, hih bangin ah thu laigil mate i zakte pen tuzan in ah picing vive na ngai dimdem ahih manin ah, i tuntunna munah siapa hong gen mah bangin ah, ut in ut ta kei leng i upna hong kisin hun om ngel ding hi. I pumpi mahmah tawh thuak a kul hun zong om kha ding a, simmawh kosiat bawlsiat pampaih i thuak hun zong om lo ding hi. A Khristiante lakah siapa cih danin ah ei teng kinawlkhian kipaampaihnate ciang tawh i khitui a luangluang hi kei hen la, halleluiah. Ei teng bel ken tua Dr. R. Rice lai ka sim tak ciangin ah bang hang ki-it zo lo lawmlawm. Jesu Khazih hangah gum, Jesu Khazih gumpa le Topa sangin a sisan manpha hangin ah diktatna ngah kici tek napi-in ah bang hang kituam bawlbawl cih pen Dr. R. Rice na na gen mahmah hi ve. Gen cihtak mah na gen. Amah tuiphumte ahi ve. Tuiphumte khat man dong. Aman a dot, a dawn kiauna bang ci dawn hiam cih leh, tua ABC ah Pasian it kei lo a, ABC bek a thupisak kei khat tawh ka biak khop sangin ah ci ahi ve. Evangelical hi ta hen, Pentecostal hi ta hen, Episcopal te hi ta hen, tuate tawh biakpiakna ka lui khawm nuam zaw hi ci maw. A laisai, ute naute, tuni in a Khristian khat le khat sungah kinengniam kisimmawhna ciang tawh tuni in i khituite luang kei ta hen. Halleluiah. Jesu Khazih gumpa le Topa sangin amah i let tintenna hangin thu-um lo midangte in ah hong kosia in hong bawlsia ahih leh zong Topa phalna om leh Kha Siangtho in tha hong guan ding a, halleluiah. Zumkong mangkong na tung ding uh a, patau kei un, bang gen ding cih pen Kha Siangtho in hong gen ding hi ci ahi ve, halleluiah. Tua ahih manin ah tuzan ah i zak Pasian kammal nakpi tak thupi sa ing. Nekkhawm i nek zong ei deihna lam bekah a kai dinga Topan deih lo a, amah phawk dinga hong deih hi, halleluiah. Eite a dinga singlamteh tawh hong thuakna, eite a dinga zumna, daihna, cilphihna, pangbetna ahi zongin ah lupeisanna a thuaknate Topan hong phawksak nuamin, tuni-a na thuak, tuni-a haksatna i thuak zawh nading aman tua sungah hong koihsak manin ah, kei nong phawk nading un ah na zang un hong ci hi. Tua ahih manin ah tu sun a zang nai lo teng dingto ding hang a, i Topa Jesu phawk kawmin ah tuzan a nekkhawm zangkhawm ding ahih manin ah, tuzan a Topa kammal i zakna om mah bangin ah, Topa Pasian in ah eite kiangah a Kha Siangtho tawh hong hawh in, tu laitak mahmah i thuak haksatna om leh zong olno takin ah Topa in hong zawhpih ding hi. Phatna la khat sa ni. Manpha si tun kei a ding manpha, tua si hang bek ka khan goldan dahna teng beisak hi. Amen. Halleluiah. Oh, tua sisan luang Gumpa pangpa mukhia vantung dongma la-in sa ding a manpha bel sisan hong ngilngei dong peuhmah kei ning, suau lo Pasian in ci. Note mawhna khialhna tang ding ka ta sisan ka buan. Oh, tua sisan luang Gumpa pangpa I Topa Jesu in ah a nunung nitak an a nek khop un a nungzuite pawlkhat teipi tawh kikhawh lum-in, pawlkhat singat tawh ki-at kham in ah, pawlkhat a ngawng uh kitan ding cih pen i Topa in tel mahmah hi. Zahza Pasian ahih manin ah, Pasian ahihna tawh ama nungzuite i thuak ding khempeuh aman tel mahmah hi. Tua ahih manin ah a nungzuite tha pia in, tha guan in, kei nong phawk nadingun ah hih bangin na zang zelzel un. Haksatna, lungkhamna, sinkhamna i tuah tak ciangin ah, hong bawlsiate, ahih kei leh i natna, i satna, i haksatna bek focus a phawk ding a Topa in hong deih lo a, tua bangte sungah eite adingin singlamteh tungah hong thuaksakna, eite adingin zumna daina hong thuaksaknate Topa in hong phawksak nuam ahi hi. Tuzan in ah hih zet nek khawm i zatna hangin ah, singlamteh tungah i Topa hong thuaksaknate i phawkna tungtawnin tuni-a tuhun a i thuak haksatnate sungah Topa in hong ompihna hong kilangsak nuam ahih manin ah, kei nong phawk nadingun hih bangin na zang zelzel un hong ci ahi hi. I Topa phawk kawm in ah zangkhawm ding i hih manin ah Pasian kammal simna hong nei ning. Tua ciangin an lum la-in Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin amaute tungah pia a, hih pen note adingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Keimah nong phawk nadingun na ne un, a ci hi. I lungsim sung tawm panin ah eite ading hong thuaksakna, a pumpi mahmah tawh eite adingin ah thukham zuihlahna hanga samsiatna, thukham zuihlahna hanga i thuak ding natna satnate a pumpi mahmah tawh hong puaksakin singlamteh tawh a kilhcipin a beisakna thu tuni in i Topa Jesu in phawk dingin hong deih ahih manin, hong thuaksakna hangin lungsim tawm panin ah lungdam kohna tawh zangkhawm ding hi hang. Topa lungdam ung. Singlamteh tungah kote adingin na sisan manpha hong buakhia in, na pumpi mahmah tawh kote adingin ah samsiatna khempeuh nong puaksak a, Na liamma hangin damna hong pia in, na sisan hangin ah tawntung nuntakna nong pia a, na zawngkhalna hangin hauhna nong pia hi. Tunin kote ading nong thuaksakna, nong sepsakna ka phawk uh a, nangmah nong kamvaikhak khomu le lenggah tui zangkhawm dingin ka kithawi uh hi. Hihte nangman siangthosak inla thupha hong piaksak ta in. Hihte ka zatna uh hangin tu laitaka ka thuak uh natna satnate pan damna ka ngahna hong hisak ta in. Haksat lungkhamnate le thuak zawh loh zah dong dingin hong lungneusak, lamet hong beisak haksatnate nangmah kong phawkna hang un ah ka thuak zawhna uh, zangtaka ka puak zawhna uh hong hisak ta in. Jesu min tawh siansuan thupha pia in ah, nangmah phawkna tawh ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Khomun hong khawm in ah i Topa i phawkna in ah zangkhawm ni. A hong thei lo i om zenzen a leh a kianga te in ah honsak ding hi hang. A hong masa sa in ah i Topa pumpi phawkna in ah zangkhawm ding hi hang. Tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia a, hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Na vekpi un la unla dawn un, a cih mah bangin ah, lenggahtui i Topa Jesu sisan i phawkna in i mawhna khempeuh tawntung adingin ah hong maipaisak suaksakin hong siangtho pai suaksak tua sisan manpha i phawkna in ah lenggahtui zangkhawm ni. A tute zong i vekpi-in dingto in, phatna laisak kawmin i Topa thuakna, i Topa dingin, ei ading hong thuaknate lungngai kawmin, tu laitak ka thuak zawh loh bang om, Topa vangliatna in ah na maisak zawh loh mawhna khawng om kha hiam? Na ciapteh vilvel mawhna khawng om kha hiam? I Topa singlamteh tungah nang a khempeuh maisak khin ta hi. Phatna laisak kawmin ah hong khih khempeuh Topa in hong phelsak nadingin, ama hong thuaksakna, hong sepsaknate lungngai kawmin ah phatna la khat sa in ah thungetna tawh i hunte mangsak ding hi hang. Mawh lungsim le pumpi si ding a lungzong lungmuang takin kei ka si. Tua manpha sisan hang hi. Halleluiah. Sisan hang, oh, lamdang hi. Tua sisan nuam Tumpa pangpan mukia vantung dongah la in sa ning. Halleluiah. Dongah la in sa ning. Ama pha bel sisan. A cimawh lungsim le pumpi a ci upna tawh sa ni ei. I Topa'n tomno sung i nuntak sungin a singlamteh na khempeuh hong koihsaksa hi. Ora raba raba ra, halleluiah, amen. Lungmuang takin kei ka lungmuang taka sih theihna i Topa'n singlamteh dong phalawhsaksa hi ei. Hei, tua manpha sisan hang hi ei. Halleluiah, phat khawm ni ei. Oh, lamdang hi tua sisan nuam Tumpa pangpan vantung dongah la in sa ning. Amen, halleluiah. La in sa ning. Ama pha bel sisan. lua. Gumpa pangpang pulkhia. Vantung dong a la in sa ding, a manpha bel sisa. I Topa Jesu khutbetna pia khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, amen, halleluiah, amen, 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 halleluiah. Thu-um masate in a kam tektek uh tawh mite mai-ah a uankhan uh kul, a pulak uh kul ci-in den a siapa in hong genna om mah bangin, tun nang le kei in i Topa Jesu mai-ah lungdam ko khawm in. A sisan hangin lungdam ko in a, a pumpi tawh hong thuaksaknate hangin khatvei kam mahmah tawh ama mai-ah lungdam ko khawm in a, amah uankhan khawm ni. I biakpiak lungdam ko khawm siahsiah ni. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Ora rama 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 isalama ikurme ikurme. Halleluiah, halleluiah. Singlamteh tawh kote a kibalsatna pumpi hangin Topa na tua lungdamna kong ko hi. Kote ka khutte uh ka lap theihna ding uh nangma khutte kikhem ci pa Topa. Kote ka lam ka dian theihna ding Topa. Oh, nang a ding ka kalsuan theihna ding na khete kikhem ci mi. Ora ra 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 ba ka dam theihna ding uh Topa. Na pumpi hong kibalsat hi Topa. Halleluiah, na tua lungdamna hong ko ngei Topa. Halleluiah, halleluiah. Kote thupha ka ngah theihna ding un Topa nangma pumpi hong kibalsat in. Singlamteh tawh nangman bawlsiatna na thuak hi. Kote a ding hi, halleluiah, lungdam ung ei Topa. Na singlamteh hang lungdam ung Topa. Na thuakna hangin lungdam ung Topa. Halleluiah. Amen, amen, amen. A liam mang damna, a zawngkhalna hauhna, a sisan in ka mawhna teng hong sawpsiang. Calvary, khatvei lai khut siangthote lamto ni. Calvary mual tungah a sisan hong buak a, kilawm lopi khawn khong nuntakna hong pia zo. Amen. Halleluiah. A liam mang damna, a zawngkhalna hauhna, a sisan in ka mawhna teng hong sawpsiang a. Calvary mual tungah kote tatkhiat nading a sisan manpha hong bawkhia in, kilawm lopi khawn khong nuntakna hong pia Topa na min siangtho kong pahtawi uh hi. Thu-um masate nuntakna tuzan in ah Sia Cin Tawng tungtawnin tampi ka za uh a, nang zong singlamteh tawh na nuntakna buppi pia na hih manin, a kul le munah Topa na nungzuite zong nang adingin kiphal takin a nuntaknate uh kipia in, kote adingin ah sermon lianpi a nuntakna uh tawh hong sermon a, tuzan ka zak uh na kammalte hangin, nangma hangin ah Topa bawlsiatna a thuaknate uh metna in tuat thei in, aw Topa dikna in tuat thei in ah kham lukhu ngah nadingin a lak theih manun a lungdam veve mah bangun, tuzanin kote zong nangma maipha zong ding hong pai, a neu pen pa lian pen dong, a nung pen pa mai pen dong in ah, tu laitaka ka tuak uh haksatna, lungkhamna, aw lunggim sintawlnate a kipan hong tung lai ding hunte ah zong nangma nung kong zuihna hang un ah ka thuak uh haksatnate na nungzuite bangin a thuak zo na tate hong hisak ta in. Nangma nung kong zuihna hang ka sup ka bainate uh ah thum loin, tau loin, lungdam angtang thei na tate hong hisak ta in. Topa, ka tuntunna gamte uh ah zong nangma min tawh teci pangin ah thuak nading, zum nading, dai nading om leh zong, Aw, na nungzuite mah bang angtang takin a zum ngam, a dai ngam na tate hong hisak ta in. Na sisan manpha tawh hotkhiat tatkhiatte ka hi uh hi. Nang deihna bangin ah Topa a nungta mimal khat kim hong hisak ta in. Na deihna mimal khat kim nuntakna tangtung ta hen. Sia Cin Tawng zong Topa Pasian a tuntun a paipaina munah na tapa a lamdang hong zatsak ta in. Ama sung panin a thugil Topa thupi thuthuk, aw Topa, mi tampite na hih upna thulaigil sungah, aw Topa Pasian, kiptakin khotakin nungta in nang a dingin citakin ah sih dongin ah Topa cihtakna tawh nang a ding nuntakna a neih theih nadingin na tapa kam le mukte Topa nangman hong zatsak lai ta in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nang ahi ta hen ci-in Jesu min suangin lungdamna gawmkhawmin na maipha zongin thu hong ngenkhawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, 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 amen. Nuam a ngei guai, maikal a dingin ah i sia i bia-te, i nung i mai-ate maikal a dingin hun pha.